Cordial saludo y bon bini den otro episodio di Na Cas cu Edjean. Hopi contento cu bo a join nos awe pa bo bay participa y forma parti di un otro conversacion hopi interesante cu nos ta bay tin awe. Akinan na W Manor nos ta den e fever di Carnaval. Ya como manera bo sa, Fundacion Go Cultura ta encarga a traves di Aruba Tourism Authority pa presenta djasabra awo cu ta bay ta e prome parada di e proyecto aki. Un homenahe na Carnaval 70 y a traves di esaki un orkesta di steel pan, den e caso aki di Aruba Invaders, cu ta bay presenta un homenahe na e Carnaval di Aruba, e parada, e parada di djasabra, e parada di djaranson na San Nicolas, e parada di luz, pero tambe e paradanan grandi San Nicolas y Oranjestad ta bay wordo habri dor di e trailer aki, e trailer musical aki cu di Aruba Invaders, cu musica di steel pan. I brindando un homenahe musical, e ta bai ta un biahe a traves di e historia musical di nos carnaval, pues bo ta bai scucha diferente tipo di cancion cu ta bai tipifica e celebracion di carnaval durante 70 aña cu nos ta celebrando esaki, y pa nos ta un honor y un placer di por ta di por ta planificando, ehecutando, produciendo y pronto presentando e proyecto aki riba caminda. Nos ke gradici tur hende pa e tremendo reaccionnan, e reaccionnan hopi positivo cu nos ta ricibi. Y atrobe nos ta gradici Aruba Tourism Authority pa a pone su confiansa den Fundacion Go Cultura pa por a ehecuta e proyecto aki. Na tur esnan cu ta participando, na henter e ekipo di Fundacion Go Cultura cu ta tras di cortina of dilanti cortina yudando, hopi danki pa tur e support, danki pa tur e sosten. Thank you pa pa aporta na e idea aki, na e proyecto aki y pa make it happen. Na tur esnan ku ta mirando for di nos kasnan di kuido, sea ku bo ta mirando live riba e página di Edjean Semeleer òf e página di Go Cultura Foundation, òf si bo ta bai wak despues na kanal 23, ta importante pa bo sa ku awe ta djaranson 31 di yanüari aña 2024. Mi no ta sigur ki dia e programa aki ta bai pasa na kanal 23, pero mi sa si ke ta bai ora pasá. Pues na tur esnan ku ta mirando e na Kanal 23, tene na kuenta ku e programa aki tabata bibo i direkto for di nos hogar W Manor na Washington, dia 31 di yanüari aña 2024. I ke gradisí boso pa ki ora ku mi topa asina hopi hende riba kaya, ku ta duna komentarionan, bon komentarionan di e talk show aki. I na komienso di e aña aki tur e nòmbernan ku a drenta komo sugerensia, nos ta trahando riba esaki pa nos por kuminsá invitá e lista aki tambe ku boso a sugerí pa nos por kombersá ku nan. Manera mi a bisa nos ta den e e e keintura di karnaval i e persona ku mi ta bai kombersá kuné awe eigentlik no ta no ta desde awo mi a invit'é, sinembargo den e temporada aki tambe mi ta haya hopi importante ku nos por kombersá i pa mi por sa kiko ta su pensamentu di vários desaroyonan rondó di nos karnaval, pero segun mi nos tin mas ku un aña por ta kaba por ku nos a papia di ku lo ta great pa e ta un òf mas aña, e lo ta great pa e ta mi invitado un dia den mi talk show i awe por fin nos por kombersá kuné. E ta e aktual rei di dande di Aruba. Desèmber durante nos Paranda Nashonal di Dande el a join nos, el a bin kanta pa esnan ku a bin serka nos na Iroskinplein na Oranjestad. Dus di e schedule hopi hopi ocupa obvio cu un rey di dande tin e ultimo dianan di aña. El a bin join nos tambe. Pero e ta un amigo di di semper, e ta un e ta un colega musical, e ta un cantante cu semper ta ei presente den varios festivalnan y semper ta ei pa aporta, semper ta ei pa duna su sosten. Y caminda cu vooral nos hobennan ta ta desea di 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 scucha un conseho nan ta acerke tambe pa papia cune. Pero e ta un persona cu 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 di berdad tin hopi amor pa pa cultura, hopi amor pa nos herencia musical y sigur un hende cu sigur tin un carera hopi exitoso su dilanti pasobra e ta sumamente hoben ainda. Sin embargo awe ora mi ta scucha un dje voice note cu e ta manda el a recorda mi cu na maart e aña aki e ta bay cumpli 20 aña den farandula, anto mi a keda pensa bon el a cuminsa cu cinco, seis aña. Semper ta bai puntra e awe. I pa nos ta un placer di por yama e bon bini un biaha mas na W Manor. No ta e prome biaha ki ta bin kinan. Na mi amigo Jonathan Cruz. Kon ta, Jonah? Bon nochi, Edjean. Thank you, thank you pa e invitacion awe nochi. Danki pa acepta. Un placer pa ta kinanan por fin. Pasobra mi ta imagina cu te hasta awo den carnaval bo schedule ta hopi druk. Bo ta cantando den practicamente tur parada cu solo banda ta den. Correcto, correcto. Bo a dicidi ultimo ora cu bo ta participa den festival di tumba, pues bo tin eigenlijk un cancion nobo ey pa un repertorio. I mi ta imaginá ku bo ta opservando tur desaroyo di di karnaval foral e aña aki. Sigur, sigur. Semper, semper ora ku ku mi ku mi ta na Aruba, vooral den karnaval ta algu tambe ku mi a lanta den chikito den dje ku tres aña of dos aña segun mi a bai den parada di mucha kaba riba riba karosa ke men segun mi mama ta konta mi ful e parada mi a baha for di karosa mi a bula di kolegio pa final e tempo ey ke men ta den karnaval den mi p'esey tambe na grandi Semper m'a bibele completo. Awor hopi bia ora mi tin invitado, por por cierto esnan cu ta cu ta mirando e e e screen tin hende trahando nos tras pasobra nos tin nos tin di traha riba e sombrenan e straw hatsnan pa e Steel Pan Orchestra cu bo ta bai wak riba caminda djasabra awo den Lighting Parade. Dus awe e echt e trabounan di decoracion a cuminsa mas oro tin mas hende di e team di Go Cultura cu ta bai yega. Pa yuda ku esaki, djis mi ta mustra boso un tiki detaye di kiko nan ta hasiendo. Sí, Jonathan, ora ku ku mi tin mi tin invitadonan den mi programa, tin biaha algun di nan eigenlijk no mester di introdukshon, pero supongamos ku ku tin algun hende ta mirando ku por ta nan a yega wak bo perform, pero nan no ègt sa ken bo ta. Kiko ta e mihó manera ku Jonathan Cruz lo introdusí su mes na e personanan aki? Mi lo bisa gewoon mi ta mi ta un hoben ku ku ta stima kultura, ku ta stima músika i ku kada oportunidat ku mi haya mi ta purba di dediká i duna algu bèk den e forma ei na nos na nos kultura. Awor bo ta menshoná bo ta un hoben. Kuantu aña bo tin? 26, dus E bo ta ègt hoben. Awor aki mi ta hoben ainda, si. Ègt hoben, man. Ma tene un my God ei tras. Nos ta wish di por tin e edat aki awor aki, right? Bo a skuch'é di e banda aki, pasobra dje otro banda ei segun mi ta masha kontento ku ku su edat madurá ku e tin awor aki. 26 aña, Jonathan. Esei ke men ku bèrdat ora ku bo a menshoná mi ku bo tin 20 aña, bo ta bai kumpli 20 aña den farándula, bo a kuminsá ku seis. Kuminsá ku seis. Bo a kuminsá den kua festival? Ta na Tankilander? Sigur. Tabata na Sentro di Bario Tankilander, tabata festival di un kanto na Aruba su himno di bandera infantil. Na aña 2004. Esei tabata. 2004, esei ke men ku segun mi mi tabata te dia ei, segun mi mawaba perform e ora ei, mi tabatin eri 21, mi tabatin 20 aña. Wow. Ok, dus ok. Pero no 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 give away bo edat asina fácil. Mi cédula kabi kai. No. Eri eri ami kuminsá kanta ku tres aña. Otro luna, otro luna? E rei na meu luna mi ta cumpli 30 aña den farándula, anto Wow. nos edad no ta varia rei mucho, no shete aña ni. I wish gayo. Um, mi a observa bo semper, mi a, a, I mean, bo a canta den varios di, di mi conciertonan. Correcto. Uh, varios? At Sí, least un mi ta varios, corda, sí, varios. varios. Tabatin, segun mi, dos of tres, ku mi por corda. Tabatin esun na Mister Jazz, hopi aña TMP, pasá. 2010, maart 2010. Tabata tin esun di, um, Bo ta tene Stadhuis, Stadhuis. Berdad, 2016, ok. I esun na La Linda, La Linda di Mucha. 2017. Korekto. Anto banda dje esei, bo ta ta parti di un manera of otro n'esun na Serinoka? Bo ta te di ei? Berdad, tambe. Tambe m'a kanta den Den e grupo. Den e koro, si. I tambe den e grupo na Lagun, 2018. Tambe, Ah, ok. korekto. Dus Bo bo ta bo varios ta bia. varios, Si, si, varios si. di nan. Awor, nos nos konosé bo ègt komo un kantante. Nos konosé bo komo un hende ku ta bai Festival di Himi Bandera, Festival di Dande. E aña aki bo bai Festival di Tumba, dus mas lat, mas lat mi ta bai puntra bo pa bo konta nos un tiki dikon, dikon bo bai Festival di Tumba. No ke tabata algu asina straño, mi ta expect bo den un tipo di festival asina. Pero e e abilidat musikal aki semper esnan mas serka di bo a ripará ku bo tabata tin esaki? Bon, mi lo mi lo pone asina ku mi mi tin mi ta bini un famia ku ta hopi musikal. Si mi wak banda di mi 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 mama su banda di famia, mi tin mi welo ku Semper mi mi bisawelo ta ta kore dande. De dande ta bin te ain te e dia di awe e sombré ku mi ta usa pa partisipá durante festival ta Ta di dje? ta di dje. Ta un sombré ku mi bisawelo a kore paranda kuné. Un sombré mas di awor aki mester tin su sinkuenta aña nei. I di di einan ta unda e parti dande mi ta kere ta bin, pero si mi bai wak e parti famia di mi tata, mi mi welo Siegfried Cruz ta Frido ku ta ku tabata toka e tabata toka fiol e ta toka den e ta un di prome rubianonan pa toka den Aruba su su orkesta sinfoniko Filharmoniko segun mi right? Filharmoniko Esun esun ku Korekto. Ok na aña 85 ta te dilanti Bestuurskantoor E tabata toka e i su rumannan tur ta domina. Diferente instrument, instrumentonan di kuerde i piano. I tambe mi omo Albert, den pas deskanse, tambe ta toka piano ke men fiesta di famianan semper ta omo Albert riba piano, anto rest di famia ta kompañá riba kuarta i Semper kanta. rondoná dor di músika Erina. Sí, ke men sa lanta asina eigenlijk. Bo mayornan? Mi mayornan tambe nan ta nan ta kanta, nan ta nan ta kanta gewoon Den kor di misa tambe, esei tambe mi a lubida di bisa, mi a lanta tambe di chikito mi ta toka den kor di misa Inmaculada Concepcion na Santa Cruz, dus bou guia di Papa Mikey. I e ta i mi mi famianan tambe a lanta den, mi mama ku mi tata tambe ta kanta den kor i tambe a lanta tòg rondona dor di musika. Pues e tabata hopi natural ora ku bo a kuminsá demostrá abilidatnan Musical. Sí. Bo tabata demostra esaki ora bo ta tin ya un dos aña? Te kere den kleuter, te kere den mi kleuterjaren kaba pasobra mi ta kòrda juffrouw Maribel a yega di bisa mi, a bisa mi tata un bia ku ora nos ta siña, ora bo den kleuter bo ta siña kantikanan di Sinterklaas òf kantikanan ta di mucha. Anto tin un par di nan ku ta mas largo ku otro, anto esunnan mas largo Normal ta dura muchanan por ta tres, cuatro dia pa nan siñ'e. Ami ta siña den un rato. Anto einanan ta unda cu juffrouw Maribel tambe, Maribel Arends a a bisa mi tatanan cu ey wasi Jonathan loke bo sa e ta e ta siña cantica den lihe wasi loke bay canta ke coni. Anto asina mi mayornan a dicidi di manda mi les di canto ora mi ta tin cinco aña cerca Jersey Sofia na Centro di Bario Tanki Leendert. I un aña despues mi a kuminsá les di kuarta tambe na serka meneer Fabian Willems. Kaminda, kaminda ku bo ta bibando, dus ta den Santa Cruz, right? Korekto. Tegenover di Colegio San Antonio? Korekto, si. Einan semper bo biba? Einan semper Einan mi a biba un par di aña mi a biba na playa, pero mi a lanta na Santa Cruz i mi a bai biba bèk einan despues di un par di aña. Dus bo skol básiko ta ta kua skol? Esei semper ta na playa, si. Si? Mi a bai, si, mi skol básiko ta ta Reina Beatrix School. Oké. Awor ku nan esei a bira Prinses Amalia, si mi no ta erá. I m'a bai Arco Iris Kleuterschool i despues Colegio Arubano. Durante bo bo temporada komo komo mucha, Sí. kiko ta segun bo lo mas impaktante musikalmente ku Lo. kisas bo por kòrda ainda ku a impaktá bo? E por tabata un presentashon, e por tabata un konsierto, e por tabata algu ku bo wak na televishon ku a trigger bo i ku bo a keda pensa, mi kier hasi esaki pa resto di mi bida. Bo sa Angel mi no ta kere tin un kos per se ku a a trigger mi, mi ta kere gewoon semper mi ta kere tur musiko gewoon ora ku musika dal nan e ta algu ku ta hasi bo kontento dus e ta algu mi ta kere souiso mi lo kere mi lo a bai pursue di un manera of otro pero mi ta kere mirando ora mi semper mi a gusta di chikito bai karnaval i wak kon e bandanan ta toka anto mi ta kere e kos ei ta algu ku semper mi di esaki mi lo ke hasi un biaha. Mi ta kere seta un di nan pero si mi skucha manera mi bisa fiesta di famianan ki kon eseinan mi ta kere ta e momentonan ku a ègt inkulká e músika e folklor den den mi mi ta kere. Bo mayornan semper a enkurashá bo pa tòg mi ta imaginá persiguí e e abilidat musikal aki right? So bo kuminsá ku ku zangles ku sinku aña Pero nan nunka a purba bisa bo tòg no tuma e direkshon aki komo e direkshon profeshonal òf nan semper a. Bon, ainda, te ainda mi no ta wak komo algu ku mi ta hasi profeshonalmente. Bo lo a? Mi no, mi no sa. E ta difísil mi bisa ora kinan. Mi ta kere, mi ta kere semper m'a m'a gust'el, semper m'a haña leuk, ta algu ku mi ta mi tin hopi pashon p'e. I Mi ta kere ku nan semper a motivá mi pa hasi konan, foral komo mucha pa hasi konan ku ta sano, konan ku ta leuk. Dus no ta solamente músika, ta bai hopi dip den deporte tambe, den atletismo, siklismo. Ke men ma semper m'a eksplorá kosnan ku mi a haña interesante, ku mi a haña leuk pa mi purba di desaroyá mi mes di manera positivo. Kiko ta e mihó memoria ku bo tin di bo infansia? Mi infansia? Tin vários, pero mi ta kere un di nan ta ku ya ku mi welo. Papa Bert semper mi ta kòrda chikito, el a fayesé ora mi tin sinku aña, pero mi ta mi ta kòrda e ta tambe mi mihó amigo ora mi ta chikito, anto den wikènt pasobra mucha chikito nan ta lanta trempan, mayornan ke slap uit pasobra por fin nan tin un dia liber, anto ami ta kore bai purba lanta mi mama mi tata, ami ke bai pafó pa hunga futbòl, mi no por, mi ta kansá. Mi ta puntra mi wela, tambe ta cansá, mi ta bai cerca papa Bets, e ta lanta mesora, ta hiba mi pafó nos ta bai hunga futbol. Mi conan asina mi ta, pa mi ta ta momentonan hopi, hopi feliz den mi infancia. Papiando di di mucha cu talento etc. Mi ta imagina cu bo a yega di wordo acerca pa di un manera of otro participa den e tipo di festivalnan aki pero no como cantante sino como hurado of un persona cu ta duna conseho. Bo ta mi por imagina cu bo ta nota den den esnan cu awo ta biniendo dus por ehempel seis, shete, ocho por ta te diestres, diescuatro aña cu cu tin talento. Sí. Kiko kiko ta e un konseho, e miho konseho ei ku semper segun bo, bo ta duna nan? Esei ta algu ku mi tata a siña mi, mama a siña mi chikito, ku ta ku ami lo konsehá nan ta semper hasiel e ora bo bai subi stage bai pa enjoy bo mes. Bai pa hasi bo best pero mas ku tur kos enjoy bo mes. Si bo hasi esei, si esei ta bo meta ora bo subi stage, kere mi no matter what happens bo ta bai ta kontento. Pasobra inderdat e ta e ta e ta keda un kompetensia, e ta keda un kompetensia pasobra bo tin hurado, ta bai tin premio. Pero ya bo bo bai subi ku bo den bo kabes mi ta bai gana, mi ta bai gana, mi ta bai gana. E e no ta bo ta bo ta pèrdè bo focus ku tur e kos. Si ban pone asina, si mi a hasié pa mi gana di kuminsamentu nunka e no lo nunka mi no lo a sigui pasobra bo ta bai pèrdè hopi mas biaha ku bo ta gana. Anto mi ta kere Edwin tambe sa sa di esei. Si bo ta hasi algo pa placer, pa enjoy it, pa djis live in the moment, anto pa mas ku anto algo ku ami ta un kos ku mi ta hopi importante ta pa e e semper deleita mi mi publico i i e pueblo di Aruba en general e ora mi ta kere nunka bo ta bai fada di hasi esei pasobra kada bia ku bo subi escenario bo bo ta bai ta contento ora bo bo logra hasi esei. Sí, m'a experiencia hopi biaha, sin embargo, bo, bo ta ripará, mi no sa si abo lo a ripará, mi ta imaginá ku sí, ku bo tin mayornan hopi kompetitivo, bo tin mayornan ku kisas lo no por deal ku e, ku e echo ku nan yu no, no a gana. Anto aki, aki hopi biaha bo ta yega na un momento peligroso pasobra bo kisas ta hinkando pensamentonan den kabes di bo yu ku por ta no ta esun di mas korekto. Bo a mak mesa i tambe na final di festivalnan te hasta ku por ta abo a partisipá anto ku bo ta wak otronan ku a partisipá i. M'a yega di mak mei hop varios situashonnan asina, no no ku mi mayornan pero kon ku No, mi no ku mi konosé nan i mi sa masha bon ku nan no ta asina no ku mi mayornan si, danki danki Dios pero m'a yega di mak mei si unda ku Hopi bia festivalnan kaminda muchanan mes ta kontento kon e festival a bai tur kos, enton e mayornan si ta nan ta clash ku otro, nan ta nan ta bisa otro kosnan ku eigenlijk no ta supos di bisa otro òf ku no ta yuda ku nada, anto mi ta pensa bo sa e muchanan mes wak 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 nan wak kon felis nan ta wak kon kontento nan ta ku nan a logra kanta ku nan a partisipá ku nan a anto e anto e mester keda algo leuk na final di dia e ta un Bo ta bezig ta aportá, bo ta bezig ta ta hasiendo algo bunito pa Aruba, anto no laga no laga e konan e konan chikitonan di kompetensia daña e e e lokual bo a bin pa hasi. No laga esei ta kiko bo ta kòrda despues di e festival. Semper hasié ku amor, anto you know, Bo a yega i eksperensiá ku te asta mayornan, no bo mayornan, pero otro mayornan, ora ku abo ta kai den premio, por ehèmpel, ta bai ègt hasi un issue ku e panel di hurado, por ehèmpel? Ku ami ta kòrda no. Okay. Bo ta honesto, ku ami ta kòrda no. Pero mi ta kere dor ku mi ta chikito tambe mi. Por ta bo mayornan tambe a mantené bo leu di e situashon i. Korekto. I mi ta kontento tambe p'esei, pasobra mi ta kere esei lo por ta lo a Por ta esei lo a hasié ménos leuk tambe, lo a kita un parti di e e joy di mucha ku ta partisipá tambe, no? Dus mi mi no, dus p'e banda ei por ta lo a pasa, mi no, pero djis ami no no sa. Awor ki bo lo duna, ki ki konseho bo lo duna e e tipo di mayornan aki ku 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 kisas, wak ami ami ta papia pa pa eksperensia personal, mi ta wak hopi di nan ku ta pusha muchanan pa e muchanan por biba e soño di e mayor Di e mayor, si. Anto lubidando ku e mucha ei tin talento, e mucha ei manera pa bisa ta pasa super bon den e festival. Tin di nan ku por ta no no kier ni partisipá, tambe tin. I nan tin otro abilidatnan. Pero ki konseho abo lo duna e mayornan aki, konsiderando ku ta un bida. Creciendo ey bo ta bezig ta deal cune y un mente den desaroyo ey bo ta bezig ta deal cune. Mi ta kere mas importante ta pa puntra e mucha si di berdad si ta algo cu e ta gusta. Pasobra canto, musica ta un forma di arte pero tin hopi otro manera cu bo por desaroya bo mes cu no ta den esey. Bo por ta bo por ta por ta e mucha no ta No ta por ta e no por canta dje bon einan pero por ta e ta un di e miho deportistanan. Esei ta su esei ta su talento. Pero pun pero mi ta kere si mi wak bek na mi infancia anto mi pun anto mi mi wak kiko mi mayornan hasi ku mi ami lo bisa ya laga e mucha purba diferente kosnan no solamente bai push'é pa algo ku e mayor so ta haña leuk. Claro e mag purb'el e kere cualkier mayor lo ke wak un mucha hasi algo ku ku nan nan a soña di hasi pero semper wak si di berdad esei ta kiko e mucha kier. Anto lag'é purba diferente kosnan pa e tambe wak kiko kiko e ta bon aden. Pero esei mester mester papia kuné, mester tin e tempo pa pa figure esei out. So ama ama hasi hopi deporte mi chikito, m'a toka diferente instrument i tin instrumentnan ku mi no a gusta òf ku pa mi por ta ta mi no no ta kai mi mesun bon. Uiteindelijk m'a kis pa pa Cuarta y m'a kies pa canto y mi no a sigui cu otro instrumentnan. Pero mi ta full contento cu esey. Ok. Bo ta bay cumpli binti aña den farandula y basicamente bo ta bay cumpli binti aña participando den hopi festival di diferente categoria, hopi diferente tipo di festival. Cua te awor aki tabata bo miho participacion segun bo, bo miho performance te cu awor aki? I kua segun bo tabata e pió? E ta un bon pregunta. Uf, e ta, mi ta kere, e ta moeilijk pa bo bisa ku bo tin, esaki ta bo mihó partisipashon. Mi ta kere, mi ta kere tur aña tin su, su, manera ora di dande, tur hende ta, tur hende ta kere no, ta djis dande ta e mesun kanshon kada bia, no ta asina. Tur aña bo ta bin ku otro mensahe, bo ta sinti kiko, kiko e pueblo Kier tin mester di dje? Ki tipo di mensahe bo ta sinti ta pas pa e aña aki pa diferente motibonan? I bo dande tambe ta un dande ku bo ta bo ta hinka sierto frasenan den dje ku ta djis tokenan chikito pa renforsá bo mensahe tambe. I mi ta kere aña aki pa mi ta ta un di e dandenan mas mi lo bisa mas Impactante, emotivo. Mas emo mas hopi mas emocion mi canta. Bo dediké na dos hende ku pa bo ta. Sí, mi a dediké na dos na dos hende hopi importante pa mi ku a a bai laga nos e aña ku a pasa ku tabata mi welo Frido Cruz i i Harry Cruz ku no mester di muchu introduccion tampoko. Bo a bira hopi emocional na principio di bo dande. Sí, Abo por canta ora bo bo ta casi yora? Mi ta kere juist e e situacion einan ka presenta, mi ta sinti mi mester a bisa algo, mi no por a canta anto gewoon no bisa nada di mi welo y no bisa nada di Harry. Pasobra cu ya, mi mi pa mi el a dal mi ora na caminda pa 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 Club Caiquetio el a dal mi cu ey wara opa no ta bay scucha Scucha mi canta, anto mi ta bay haya un yamada di dje despues bisando mi con el con el a bay of anto mi mester a bisa algo pero mi ta kere ta juist dor cu mi a bisa esey cu mi a haya e forsa y ora pa mi presenta e dande manera cu mi a presente. Dus toch wel nos por bisa cu bo bo ultimo dande aki cu tabata binti esaki tabata 29 right? 29 di december 2023. Corecto, corecto si. Tabata por ta bo presentacion cu mas a impacta bo, considerando e circunstancia? Si, considerando e circunstancia, pero manera mi ta bisa, tur festival tin nan. Diferente, pasobra e tempo cu bo a canta Bin Bay Rubiano tabata hopi impactante. Bin Bay Rubiano tambe tabata uno, si. Cua pa bo ta te pio? Esun cu bo no a keda contento, cu bo a keda sinti manera, ah, mi tabata por miho, of mi tabata por a zona miho? Mi ta kere, mi ta kere. Mi ta kere tin hopi festival ku ku Serio? ami ta sinti ku mi por a hasi mihó. Pero esei ta pasobra ami sa Ya. e detayesnan mi Ya, sa. ya. Pero mi ta kere si mi bai bèk den ora mi ta mucha ta tin añanan ku mi tambe ta tin mi tambe ta tin un fase den mi ora mi ta mucha ku mi ta tur ora mi ta ah kompetensia kompetensia. Anto mi a siña the hard way ku mi ta kòrda esaki esaki ta un storia ku mi ta ku mi ta kòrda ku mi ta share hopi bia ku muchanan yòn. Ora ku nan ta, mi ta ripará ku nan ta nan ta partisipá anto ku tin nan ta bai ku hopi mindset pa kompetí. Anto mi ta bisa nan ku ora mi ta chikito ta tin un biaha ku mi a bai subi mi a subi stage na Tanki Sint Hubert Tanki Leendert mi a kanta un propio komposishon i un dande tabata un festival di dande. Anto mi a bruha tur e letranan di e propio komposishon anto Mi a rabia asina hopi ku mi mes, ma asta kuminsá yora backstage, anto ainda mi falta subi dande, mi tata binse kaminda, mi, Jonathan di komo ta yora? Mi ne pa, ma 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 hasi tur kos fout, el a bai malo, ma Kuantu aña bo ta tin? pèrdè, mi ta kere mi ta tin un nuebe aña, por ta dies aña, mi ta ta hopi yòn. Anto, no, ma ma pèrdè, mi tata mi tata bira gara mi, mi ne, ey, dikon dikon bo ta partisipá? Ki ta e motibu ku nos a partisipá? Esei ta. Pa kòrda bo. Pa kòrda mi. Anto e ora pa pa aportá, pa aportá, pa enjoy. Hopi bon, asina mes. Awèl, awo bo ta bo ta stòp di yora, bo ta bai konsentrá pa bo kanta, bo hasi bo bèst, bo kanta bo mihó dande ku bo yegi kanta. Wèl, mi a subi, mi a kanta e dande bon. Mi a end up ta gana y mi hasta end up ta gana propio composicion. Pero, pero e dia, pero e dia ey mi ta corda, esey tabata un les pa mi cu nunca mas mi ta lubida cu bo sa ta bo tin cu haci e coki pa amor bo ta haci'e, bo no por haci'e pa nada, pa nada otro, pasobra si no bo no ta bay enjoy it. Con pa bo e transicion tabata di, di cambio di voz? Mi a keda, e tabata moeilijk, mi a keda un par di aña, tres, cuatro aña segun mi sin canta. Durante e añanan mi a focus mas riba mi deporte, mi tabata den seleccion di ciclismo e tempo enanan di Aruba. Pero mi a tog, tog mi a haya mi mes ta yuda di un, of a purá di otro forma pa ku festivalnan. Mi ta kòrda Rayén a puntra mi, mi ta kere mi tabatin djes tres of djes kuatro aña, ku mi a bai para, a para hurado pa festival di dande. Mi ta kòrda e aña ei parse asta hende a bis'é dikon bo tin un hurado asina yòn den festival? Pero ora na final di dia ora nos a bai wak tur e scorenan mas score meskos ku otro hendenan ku tabata e dia ei a score. Dus e Dus tabata. básicamente eigenlijk se kabó e tradishon, tradishon, e kustumber medio a kuminsá Pa tin ku tòg ta hurado. buska huradonan mas Mas yòn. hóben. I mi ta kere un festival manera di dande di mucha ta un bon No, Rian, comienzo pa. Rian ta bai message mi. E ta bisa mi, no Ed. No, mi ta. So, no, mi ta corda cu, cu mi tambe ta ta, cu ki ta na 2000, Ta hopi 2001. mas prom. Sí, ya, tambe ta ta un dia Awo mi ta jurado corda, mi yòn ta nan. te na e prome festival di Dande cu tabata riba e, e veld di zaalvoetbal na Centro Barrio Tanquilán. Dus eigenlijk semper nan tabata toch di un manera of otro purba incorpora y inclui Pero, pero si bo wak. artistanan mas hoben. Pero si bo wak e festival di Dande mes, bo wak Con Rihanna cuminsa cu nel en masha young mes. Y y pesey mi ta haya mi ta haya asina bunito cu ainda e parti ey ta hopi presente den e organisacion. Si bo wak e e hendenan e muchanan cu ta organise tur ta ta hobennan nan ta cu ta cu ta run full e festival. Y papiando di e parti hurado wak bo tin e ta un trabou cu no ta tur hende no ta un trabou cu tur hende ta gusta haci. Pero ta juist den e festivalnan aki bo por laga bo por laga hendenan yòn siña e tra siña kon e ta pa ta hurado anto por ta nan ta gusta e trabou anto ku nan por bai hasié despues den festivalnan mas grandi. Por ta ta pasó el a bira un kustumber tambe ku ken ku ta na final ta kritiká i ta sinti ku nan tin e bo sa Nunka no por komplasé tur hende, no? Eksakto. Esei I por semper ta ta bai p'esei tin. ta difísil por ta ku nan por haya miembronan di panel di hurado i ku por ta pa e personanan ku ta ora aserká tambe ta bisa no mi ta mi ta evitá E problemanan ku ta bin despues, vooral di hendenan ku hopi biaha, sorry. Sí, tin biaha. Papiando di organisashon di festival i i tur loke ku bo a eksperensiá te ku awor aki, tin algu ku bo ta deseá di wak diferente en general di e manera ku nos ta hasi festivalnan na Aruba, di e manera ku nos ta presentá festivalnan na Aruba, konsiderando ku Bo lo kier pa e tipo di festivalnan aki keda existi y cu cu hobennan ta sinti entusiasmo pa participa? Tin cosnan cu bo ta desea di wak diferente? Mi ta kere un cos cu ami lo desea di wak, wak mas dje ta participacionnan di mas artista grandi den festivalnan folklorico. Den Himno y Bandera toch bo ta haya hopi cantantenan di bandanan grandi cu sa participa. Kimi men esei ta un cantantenan ku sa ora bo pensa den esunnan ku ta sa ku semper ta saca cara hopi durante temporada di carnaval, no? Manera un manera un Jerino, un Rocco, nan tambe a participa den pasado den festivalnan di Himno y Bandera. Rocco y Jerino a gané tambe. Pero mi lo kier wak e participacion di artistanan maneranan y mas frecuente den festivalnan folklorico. Esei lo ta, mi ta kere, un cos pa yuda, como bisa, boost e festivalnan aki. Boost den sentido cu uno bo ta haya mas hende cu ta bin wak festival, e ta bira mas atractivo tambe pa hobennan pa wak festival, e festivalnan aki. Y pero mi tin di bisa cu si mi haya algun cantante cu a acerca mi e ultimo aña akinan cu lo desea di participa den Dande. Cu tambe tin un track record, nan dos di nan actually, tur dos tin track record nan basta impressive den tumba, den soca, ke men mi ta bay wak si mi no por bisa ken No, ta, no, pero pero mi ta spera cu esey Hopefully bay ta door. un cu mi ta encurashando pa hopi tempo caba, manera, ok, bo falta esaki so eigenlijk pa participa den, ke men bay. Dus mi ta spera cu esey pasa, anto cu esey por bira un gewoonte tambe, pasobra ora bo ta bay engrandece festival hopi mas, anto asina e algo cu ta biba mas tambe den generacion mas young. O banda di cu, por ehempel, bo ta encurasha personanan cu manera abo a bisa tin track record impresionante, dus cu, por ehempel, ban pone cu un persona cu a participa den tumba, den calypso, den soca, etc. Y cu por ta produci durante henter aña, bo ta bay cu personanan asina por ta pa prome biaha ta participa den festival di Dande, of personanan manera bo menciona nomber caba di Jerino, di Rocco, etc. Cu ta participa. Bo ta kere cu esey so lo yuda atrae Mi ta kere publico of e pregunta cu mi ta haciendo bo for di angulo di kico segun bo nos tin cu hasi pa un festival di Dande, por ehempel, cu hopi hende bisa bo flat, ami no ta bay sinta ey den pa scucha e mesun cos, aunke pa nos e no ta e mesun cos cada biaha, pero mi no ta bay sinta den e lugar ey pa scucha e mesun cos pa 6, 7 ora largo. Pero focusing awor riba e manera cu e hoben ta pensa y e manera cu e hobennan ta. Kico mas bo ta kere cu por wordo hasi pa crea mas curiosidad y entusiasmo serca e hobennan pa cu un tradicion manera Dande ora ta trata di festival? Ami ta kere, pa mi personalmente, wak, e Dande tambe mag di tin su ami di mester hopi kido como di bisa. So, No, mi no, no worry. Sowieso mi ta kere Bis'e manera porque bis'e. Si, no, sowieso mi ta kere cu Dande mag di tin mester keda na su roots nan, dus di kico e ta, e essential, pero mi ta kere mag di tin tiki mas ruimte pa sa pa e manera cu ta wordo toca, in the sense di e instrumentnan of e habri seranan den dje manera di toca bajo. So si bo wak mes caba, e Dande cu nos ta tocando awendia, e Dande cu ami mes a participa cu ne e ultimo añanan, no ta un Dande cu 30, 40 aña pasa nan lo a considera un Dande tradicional. El a desaroya hopi, cu bo kier of no, e ta desaroyando su mes. Y mi ta kere, a final di dia, e cos mas importante pa nos tene cuenta cu ta cu kico ta cultura, kico ta un tradicion, e un cos cu ta biba den su hendenan. Awo, e ta biba den nos, pero si no ta biba den generacion mas young, aki un par di aña, e no ta bay ta cultura, e no ta bay tradicion mas, e no ta bay existi mas. Pues esey ta e coco, nos tin cu e mester desaroya su mes manera cu e generacion young ta sinti nan mes cu ta identific'ele como esaki ta di nos. Bo ta kere e orinan, paso lo tin hopi resistencia pa esaki for esnan mas grandi, pero bo ta kere orinan cu den un festival di Dande lo tin di sea en general ta mas habri pa ban yam'e un tipo di toca di Dande mas moderno, por ehempel, of lo mester tin un categoria apart cu ta permiti esaki den festival di Dande adulto, por ehempel? Ami ta kere lo mester un categoria apart si bo bay den direccion echt di sa, algo moderno, pero mi ta bisa gewoon awor aki manera cu desaroya su mes, e no mester di esey. ainda. So mirando mirando kon tòg ainda tin un tiki ruimte pa pa desaroyá òf inová within the rule books, pero mi ta kere tòg ta bai yega un momento ku ta bai tin mester di mas mas ruimte. Ta kombersashonnan ku abo a yega di tin ku ku bo bo peers, bo bo amigonan ku nan ta bisa bo, Sa mi ta bai pa apoyá bo pero e no ta algo ku. Sí, nan nan mes ta bisa mi ku nan ta Nan ta semper nan ta gusta bin apoyá mi, pero nan ta hopi bia nan ta purba wak, oke, ki ora bo ta ki ora bo ta subi pa bo yega nèt un rato promé. Pasobra mi ta komprondé pa nan tambe, si bo no ta ful den dje ku bo no ke bai skucha tur e dandenan. Pero ya, esei ta, anto esei ta algu ku mi ta mak mee vooral ku hopi hende mi edat. Dus, dus p'esei mi ta mi ta full aware di di kon importante e ta pa pa dan pa nos hasi e dande i i eigenlijk nos folklor nos musika folkloriko pa pa mantene esei bibo di un manera ku generashonnan mas yong ta identifiká ku nan. Den esnan ku ta bo bo se yama nan bo kontemporaneonan bo esnan di bo edat nan a yega di puntra bo dikon bo tin asina hopi pashon pa musika folkloriko por ehèmpel? E koki tabata un topiko di diskushon òf di diálogo entre abo ku bo friends? Nan yega nan yega di puntra mi of ya hopi di nan konosé mi pa añas kaba nan sa ku ta un koko malanta den nan sa ful e ful e back story pero mi tin mi tin di bisa ku ta tin hopi tempo pero den basisschool vooral ta tin hopi hopi bia mi ta ripará ku ami ta ta ègt gusta musika folkloriko i tur e muchanan ta haya esei chapo tur ta ta nan ta ta stima nan reggaeton nan ta stima Daddy Yankee ta ta ene tempo ey esei ta tur kos hende ta skucha. Nan ta tenta bo ever? Sí, nan yegi, nan yegi tenta mi p'esei, pero no ta algo ku. El a afektá bo òf no? Mi ta kere tin biaha mi a sinti mi un poko fastioso sí, pero nunka mi a pensa si pa stòp. Pasobra a final di dia semper ora mi ta ta gusta e parti di prepará un kansion, haña un kansion nobo pa siña, bai train, despues bai festival. Dus semper mi a enjoy it i mi ta kere tòg mi no ta kere tin nada ku nan por a bisa mi ku lo a stòp mi di hasi esei. Mi no sa si mi ta tin e kombersashon ki ku bo aña pasá den den luna di yüli i e lo kousa kontroversia, el a shòk hopi hende, ami ta un ku el a shòk. Nos tabata nos tabata durante e luna ei, yüni, yüli na Aruba hopi mas enfoká riba e tópiko di di sklabitut i ta ki ora e pusha subi keriba? E mi no a wak su mes. E heren e ta sinta ta wak su mes actually den e screen di televishon. Um, como mira su mes. Um, sí, nos tabata hopi mas enfoká riba e tópiko ei, no? De, di sklabitut, e herensia di sklabitut, i hende ta bisa ku aki na Aruba no tabata tin esei, pero uh, Pruebanan, evidencianan na Archivo Nacional cu bo ta haya online ta mustra cu si, e tal a existi na Aruba, sin embargo e tabata diferente compara cu Isla Ruman, etc. Correcto. Anto Go Cultura a wordo contrata pa graba un serie di cinco episodes di un podcast di Caribisch Netwerk. Y den e prome episodio e invitado a laga toca un grabacion I segun mi, mi ta kere m'a kompartí e koki ku bo. Segun mi, segun mi, segun mi m'a, m'a, m'a follow e, e, e Pues di un entrevista ei. señora di 85 aña na Kòrsou, na aña 58 kantando un dande. E koe a shòk mi. Awor esei no ta bisa mi ku el a kuminsá na Kòrsou, e no ta bisa mi ku el a kuminsá na Aruba, e no, e no, e no ta bisando mi e, e orígen presis di dje, pero e pa mi e ta un evidensia ku, ey, Algu a sosodé na Kòrsou ki nan ku esun ku ta bibando na Kòrsou konosé. Un par di siman despues mi ta hasi un biahe pa un performance privá na Boneiru. Anto mi ta kombersá ku Boy Antoine, historiadó. Anto e ta bisa mi, wèl, di e tipo di grabashonnan ei mi tin mas. I mi a sinta skucha i mi a skucha komo un shete grabashon èkstra di dékada sinkuenta, dékada sesenta na Kòrsou di mas hende kantando dande. Kombersando ku un amigo di nos na Kòrsou, Roy Colasek a bisa mi, sí, tanta di mi mama tabata un kantadó di dande. Wow. And I'm like, pero ok, dikon nos no sa esaki? I e ta bisa mi, ya, dande na Kòrsou no tabata loke e e kanshon sagrado ku e ta pa nos na Aruba. E ta djis un otro tambú, e ta unu mas. Kon kon abo reakshoná ora ku bo bo ta skucha esaki? Bo sa Ed, mi eigenlijk mi no mi no ta muchu surprised derover. Atrobe no, si bo wak gewoon nos musica folklorico, nos nos tumba, nos nos. nos nos dansa, bo wak nos dande. Ta musikanan ku tin hopi, wèl nos tur nos instrumentonan kaba ta instrumentonan ku tin hopi influensia afrikano. Pero tambe e e lokual nos ta yama un pregon, ke men ku bo ta kanta anto e koro ta kontestá, bo ta kanta koro ta kontestá, esei tambe ta algu hopi komun i ègt di músika afrikano. Ke men e echo kaba ku esei ta algu asina normal den nos folklor ta ta indiká ku tin un roots somewhere einanan. Ke men e no ta ta ègt un sorpresa i mayoria kos ku a bini di Afrika ku a yega kinan a pasa via e otro islanan abc. Ke men di un banda mi no tabata asina surprised pa wak esei. Interesante pa sa kon kon pa bo e tabata no, dus kon bo reakshoná. Duidelijk bo tin un mente hopi habrí pa bo ta bo ta apliká un tiki lógika. I e ta e ta mi ta kere e ta normal tambe pa bo pa bo spera ku tin hende ku no ta gusta e informashon kinan pero e ta nan proseso. I mi ta kere ku Pero mi no ta pero tambe mi no ta e tin ku bisa motivá nos si pa bai buska mas informashon, Sí, pa bai esei esei investigá mas. esei sigur pero tambe mi ta bisa na mes momento ku esei no ta hasi e dande ni nada menos di nos ku Ah, mi ta sinti ku pasobra bo ta di e ta di nos, nos e ta pasobra serio. ta nos a bras'é nos a nos a Sí. nos a hasiel e lokual e ta nos a hasiel e nos a dun'é e Sí. balor Pero ku tambe eigenlijk ku sí. bo skucha e dande ne ku ami ta referí na dje E no ta zona mes kompará meskos no tampoko, e ta tòg full otro, kompará ta ku full loke otro. nos ta enkantá i loke nos ta presentá bo ta wak hopi kla un evolushon un Di desaroyo melodia, sí di ritmo, sí. di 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 diferente Kos ku a tuma lugá durante tur e añanan. Mi ta hopi kurioso pa sa si aki shen aña e tradishon aki ta eksistí aina na Aruba. Mi ta kere ku si. P'e trabou ku nos ta hasiendo, bo sa, purbando di duna otro hende motivashon i entusiasmo pa sigui kuné. Pero mi kuriosidat mas grandi ta kon e dande lo zona aki shen aña. Esei ta mi kuriosidat di mas grandi. Sí, mi tambe ta, esei tambe ta un bon, Ku teknologia un bon pregunta sowieso na. hopi mas presente, ku inteligensia artifisial hopi mas Ta bai, presente. mi ta kere sowieso ta bai tin un twist ku por ta nos mes no lo gusta hopi. Pero aki shen Ey, aña, berdad, sí. aki shen aña, ya, ta asina hopi manera ku kambionan di mundu ta bai Sí. awendia, nos e ta bai ta, e ta por ta no ta bai ta mesun kos tampoko ku nos ta Awo, kustumá kuné. pa partisipá den un festival di dande, Ta hopi menos challenging financieramente cu pa participa den un festival di Himno y Bandera? Mi lo bisa si. Y kico e ta costa Jonathan Cruz, por ehempel, pa participa den un festival manera di Himno y Bandera? Tin hopi elemento cu bo tin cu tene cuenta cune. Mi ta kere. Of cu abo ta tene cuenta cune anto, ban pone asi. Mi ta kere den un festival di di dande, abo tin, mi ta kere mayoria cantor di dande tin tin nan dande standaard. I nan ta hasi kambionan minimal den dje tur aña. Ja. Pero kuminsá tambe hopi hende no ta kobra pa skibi un dande tampoko. Un Ja. dande dor ku atrobe dor ku ta un bendishon algu asina manera ora un mi a haya varios mayornan puntra mi skibi dande pa mucha nunka mi no a kobra nan p'esei pasobra mi di un dande no ta un ami no ta haya ta un kos di mi pa mi bai kobra un hende Ja. P'esei, Ja. right? Dus p'esei mi ta kere, mi ta kere tin hopi kompositor tambe ku ta pensa mes kos over di dande. Dus p'esei ku uno bo no ta bai wòrdu kobrá mucho òf ni Nada. kobrá mes pa Ja. pa Dande. pa e dande. Esei bo tin un grupo ku ta partisipá ku ta pa bo akompañá pa akompañá bo den festival. Tin biaha nan ta kobra tin biaha no. Ja. Si nan kobra mes ta ta minimal ta gewoon djis pa por ta sa pa tin pari koe bebe ku kos na na training sa kon asina pero dus e ta hopi mas un hende tur hende ta hacié mas pa participa. Kompara ku un festival di Himno Kompara Bandera si ta kompara ku festival di Himno diferente Bandera right? korekto. Uniko kos mi ta kere kada partisipante na dande tin komo komo ègt un un kosto ta Vestuario. na vestuario. E ta e main. P'esei mi a bisa ku ta un koko abo ta tene kuenta kuné, Sí, pasobra ta hopi semper, duidelijk ku semper, sí. bo ta zorg bo subi bon tirá, bon bachá i. Semper netjes. Sí, sí, ok. Awo, un un partisipashon pa abo den festival di Himno i Bandera Himno i ta Bandera ta. kosta kuantu? Un Himno i Bandera, ya, bo tin, si bo tin, bo tin ku paga un areglista, tin hende tin ku paga kompositor, Mi ta kere bo bo at i bo tin un paga banda tambe bo bia pa pa kompañá bo i meskos ku meskos ku festival di karnaval of di mene tumba of roadmarch bo ta bo ta buska bo no tin bo no mag di usa bras pero bo ta usa blokfluit bo mag usa saksofon bo mag usa. otro tipo di di Instrumentonan ku bo ta paga e ku bo ta paga extra e ora p'e fi mane fiol tambe. Ke men e ora tòg bo ta haya bo mes den mi ta kere depende e situashon pero e por ta upwards to mil mi lo bisa around that ballpark. Esei ta sin vestuario no, ku vestuario por ta un tiki mas pero esei ta mas o menos. E aña ki bo a bai tumba kuantu esei a kosta bo? Esei tam esei a kosta mi mi ta kere un poko bou di di 3000 ni mas o menos y esei tog ta val mei. Musico, areglista, Esei ta kuma arma full un banda. Tog mi a haya varios hende ku a koperá ku mi of ku tambe tabata kier a aportá na e festival y dus esei tog mi tabata mi suerte. Y mi a haya y mi a haya hendenan y mi a logra haya algun sponsors tambe ku a yuda mi kubri un par di e gastonan. Pero esei ke men ku invershon di un kantante ku ta bai tumba su invershon lo ta rond di sinku pa 6000 florin por ta? Mi a yega di tende di hendenan ku ku ta buska bras di afó ku ta bisa mi nan a end up ta paga riba 8000 pa full nan partisipashon. Mi a yega di tende esei tambe. Dus e ta E ta e ta ègt diferensiá pa situashon. Pero wara ku brasa afó ke men por ehèmpel un tokadó di Kòrsou Nan ta manda buska por ta di Venezuela òf Colombia. Really? Aha, tin asta esei. Mi a yega di di skucha di hendenan ku a ku a hasi esei den pasado ku a bisa mi, si pero ora bo tin ku bo buska hende afó bo tin ku buska lugá pa nan keda tambe ke men ta. Si, ta make sense. Dus. Pues e ta e ta un risiko ku bo ta tuma. Pasobra pa un hende paga e koe tin hopi amor pa pa un festival. I no tur ora bo ta haya e e. Bo sa ta kiko ta bai pasa ku resultado final. Esei mi ta tin suerte ku ku mi a haya hendenan ku a kere den den mi partisipashon i i e motibu dikon mi ta partisipá anto ku nan tambe kier a yuda mi hasi esei posibel. Pero ok, awor un persona, supongamos ku un persona ban kohe un averahe di di dus e persona ta gasta ocho, bo gasta mil, nuebe, ban kohe un averahe di 5000 florin. Bo ta bai partisipá den un festival di tumba por ehèmpel, ami no tin eksperensia ei, dus festival di tumba, festival di bijvoorbeeld calypso, soca, kiko ta premio cash eigenlijk pa un pa un ganadó? Paso mi ta imaginá ku bo no ta, ya, recuperá e inversion e di biaha por ta cu e premio cash, pasobra despues door di e plataforma cu a crea pa bo, bo ta haya oportunidadnan mas facil segun mi pa perform, anto bo ta cobra pa esey tambe. Pero kico un premio cash, por ehempel, di tumba ta abo sa? Well, mi por bisa sol, mi por bisa di, di e aña aki mi sa cu e premio cash tabata ta 5000. Ok, si e ta p'e cantante so of? Si e ta p'e cantante so e ganador. Ok. Anto a banda di esei el a haya otro premionan cu ta acumula cu a ta yega un un warda di 10,000. Ok. Pero cash mes ta ta 5000. 5000. Pero mi sa cu den pasado tambe ta ta asina caba tempo tempo di Comision di Tumba tempo cu Robert Chandor ta organisa tambe e prijs p'e ganador tabata rond di rond di e mesun amount ei. Amount einan. Awor bayendo bek na un otro festival ku bo tin hopi hopi biaha par ta partisipando, bo a gana kuantu biaha Festival Himno Bandera Adulto? Ta un biaha. Mi a gana. Bin Rubiano. Si. 2017. Mi no sa kon bo eksperensia ta ku konosemento di e parti organisatorio, pero No mucho bon, no. Nos sa ku e ta e ta un reto, e ta un challenge pa hopi biaha e organisashon por tin fondo pa kubri e gastunan, por ehèmpel di un Festival Himno Bandera. I ku por ehèmpel e kantantenan ku ta bai òf kompositornan ku ta partisipá pasobra e ta un festival di kompositor pero ya hopi biaha nan ta pensa ya ta kantante. E premio no ta no ta dje halto ei, e premio cash i segun mi hopi di nos ku ta partisipá ta hasié por el amor al arte no. Kiko bo ta kere tin ku kambia pa e festival aki por haya por ta mas sosten finansiero por ehèmpel? Mi ta kere, mi ta kere meskos komo a bisa ora di Dande, kon e partisipashon di di mas kantantenan renombrá lo lo yuda boost boost e bèk. I tabatin tabatin tempu ku ku e tabata asina kaba. Tabatin por tantu 10 aña pasá e tabata asina kaba. Mi ta kere esei lo hunga un esei lo yuda hopi. Mi ta kere tambe mi bisa mi ta mi ta kere esei tambe kon kompanianan rond rond kompanianan ku sa di estatal nan por di bisa of nashonal hinka nan hinka mas plaka den dje. Papiando manera awor aki na men wak ultimo festival di tumba ku Elmar a yuda, dus kompania manera Elmar, e bankonan, hinka mas plaka den den e festival pa pa hasié un por ta pa yuda yuda atraé mas hende pa partisipá. Ja. Kere esei tambe lo lo hunga un bon ròl. Awor nos a nos a papia di tumba, e aña aki bo a partisipá. Loke mi no tabata sa ta loke bo a bisa mi via WhatsApp ku ta un kos di ultimo ora. Esaki tabata. Sí, No dat un tabata kos di plan. último Mi sa ora. ku bo a yega extra trempan aña pasá dor di e Premio Nacional Criollo di Oro. Mi mi tabata sa ku bo lo a ègt konsiderá ku bo amigo ta bai risibí e Premio Nacional aki. Un hende ku mi tabata duidelijk bo tin hopi rèspèt i atmirashon p'e ku ta Robert Chandor. I hopi great ku bo a make it happen ku bo Sí, tabata ei. ta great pa ta ei, sí. Dus ya, nos tabata sa ku bo lo ta ei den Karnaval, pasobra ta un temporada ku bo ta gusta, pero Mi no ta ta sa ku ultimo ora bo a disidí tòg wèl di partisipá. Kiko Sí. a trigger bo? No, e intenshon tabata ta pa partisipá otro aña. Ok. Esei tabata mi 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 plan. Pero, ya, mi tur mi tin ya tur hende tin nan tin nan motibunan pa partisipá òf no i mi ta respetá esei kompletamente. Djis ku pa mi el a el a kai mi diki fastioso ku no tabata tin e mesun kantidat di partisipashon ku nos a bin ta kustumá òf tabata bin ta hayando e último añanan. Anto esei a kai mi un tiki fastioso, anto yora mi di mi ta purba di mi ke purba yuda tòg di un banda òf purba di ta part of the solution den mi den mi opinion. Anto e ora p'esei tabata un di motibunan ku mi a disidí pa tòg partisipá. I ta i mi suerte suerte tabata ku tin mas hende rònt di mi tambe ku ku tabata sinti meskos i ku asina tòg mi a logra forma un un team ku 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 tambe ker a ker a aportá di un di un òf otro forma pa pa partisipá den festival. Kon, si bo mester resumí bo eksperiencia di partisipá den Festival di Tumba den un palabra, ki palabra bo lo usa? Te kere adrenalina. Mi ta kere esei pa mi paso den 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 tur sentido no mi ta kere gewoon ta un di momento ku mi a disidí ey mi bisa mi mi a bisa mi a lanta mardugá bisa mi mama nan mami papa mi ta bai partisipá anto mi ta kere di momento ey kaba e rush a drenta mi kurus mi di oke awor awor ku mi a disidí mi ta partisipá mi tin ku bai regla un banda mi sa ku mi no ta bai haña un banda zomaar un banda existente pa kompañá mi pasobra ta last minute. Dus mi tin ku bai i mi no tin ni areglo, mi no tin komposishon, mi no tin nada. Bo djis disidí ku bo ta partisipá? Disidí ku mi ta partisipá. Dus e ora ta mi ta haya mi mes ta yama Jeffrey, mi djis bisa Jeffrey ku mi ta partisipá, ke ta pensa derover? Mi Jonathan, bo ta sinti pasia? Bai. Lugá e mes e mesun atardi ei e ta e ta message mi, ey Jonathan, bo tumba ta kla. Sin ku nos a papia algu over di ken ta bai komponé. Anto a aserká Rigel tambe e ora pa komo areglista anto Rigel so mi a mira su track record den ultimo simannan ku karnaval Hopi eksitoso. E ku Ataniro tin un tremendo tremendo temporada anto anto i Rigel ta yong i e ta un dus mi ta kier un un algo diferente dus mi a puntra mi a puntra el si e lo ta si e lo ta on pa pa aregl'é i el a aseptá e reto anto Ya, mi ta contento cu el a haci esey, dus nos a logra toch di di arma algo dentro di un siman. Net esey mi kier a puntra bo, tur esaki a sosode den cuanto tempo? Un siman? Un siman, so e mesun weekend ey mi a sinta yama tur e musiconan, pa ken por, ken no, hasta durante, hasta na dia di training mi ta haya un par ta bisa mi ok mi no por mas, dus mi tin cu bolbe yama un otro, dus uiteindelijk un tiki Lapi e banda aki, puzzel aki, djis pa djis pa nos por train. Pero nos a nos a logra tòg di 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 presentá i mi tin ku gradisí tambe Robert Jandor tambe ku tabata ta e presente den e trainnan ku a yuda yuda e huntu ku Rigel i i i Roderick Alves nan tur tres a yuda pa asina tòg nos por a keda kla pa nos pa nos presentá Kon bo lo kon bo lo enkurashá un persona talentoso ku ta mirando ku sea a a yega di partisipá den pasado pero dor di tur e polémikanan aki ku nos nos ta maka medio tur aña rònt di rònt di karnaval i e ta kita hende su gana hopi biaha pa pa te asta pone atenshon i kisas te asta partisipá. Kon tòg bo lo enkurashá e personanan aki, e artistanan aki, e kantantenan aki, e kompositornan aki pa partisipá den un festival di tumba, por ehèmpel? Ami lo bisa nan, si si bo ta sinti den bo kurason ku ta algu ku ku bo ker hasi, hasié. Pero no kuminsá un siman promé, si kuminsá hopi mas promé. Kuminsá plania di awor aki kaba kon bo ta bai kon bo ta bai finansi'é, kon bo ta bai kon bo ta bai haya bo banda, kon bo ta bai haya hende kompañá bo. Kuminsá plania esei di awor kaba, anto prepará mas mihó ku bo por pele. Pero un kos mi ta bisa ku momento ku bo subi e stage ei ku bo ku bo presentá mi ta kere pa mi tur e tur e tur e stress ku mi a pasa den e ultimo den e siman einan na prome ku festival tabata worth it pasobra mi tabata asina kontento ku ku mi por a presentá e tumba ei to to. Kon kon papiando di ya bo a menshoná polémika kon konsiente bo ta di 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 hopi di konan ku ta sosodiendo, dus ku ku semper tin algo, semper tin un kritika, abo ta pendiente, bo ta konsiente di esaki of? Mi no ta, mi no ta nesesariamente pendiente, ke kono tin biaha mi ta wak algo ando mi ta riba Facebook ta manera nos korant na Aruba ke men tin biaha bo ta wak algo ta pop up, mayoria biaha mi mi no ta purba di mi ta purba di no no nunka mi no ta trek mi mes an nada di koni. Sterker nog, mi ta purba di just sigui scroll, anto pero ya, tin biaha bo ta haya kosnan ku tòg ta tòg bo ta tòg ta un tiki mas serka di bo, anto manera den den sentido di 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 komo se dice kosnan ku tòg ta spreek bo an un tiki mas, anto ku ya mi no ta bai ami no ta un hende ku ta bai pleita bisa ken tin rason ken no, mi ta djis wak oke kon ami por den mi opinion kon mi por ta part di e solution, anto esei ta. Kon ami ta wak? Kiko ta e diferensia ku ami por hasi? Algo ku bo a eksperensiá nos a topa tabata Kaiso i Soca Monarch. I tin hopi diskushon di di kuminsá na género musikal te na parti e anochi den dos, te na ku e promé anochi tabata mas bashí ku ku e di dos anochi. Kiko segun bo lo mester wòrdu hasí? Paso menos hende nan ta bay critica otro aña, nan ta bay haya un cos pa nan critica y y pa nan keha y kisas cierto dje criticanan aki ta hustifica tambe no, pero kico segun bo tin cu pone cu otro otro aña e festival aki por ta aun mas exitoso ora ta trata di benta di ticket por ehempel? Ami ami semper a gusta e concepto, si ta atrobe, mi semper a gusta e concepto cu bo ta tin tres prefinal den un siman anto ta lead up di biaha na e big weekend. I mi ta komprondé tambe e argumentonan pa tinele na novèmber, mi ta komprondé nan. Pero si bo wak e bo wak na na antes semper bo tin e prefinalnan den siman, anto letterlijk e úniko kos ku hende ta papia over di djele ta e prefinal. Ke men henter tur kos ku ora bo topa un hende e siman ei riba kaya, ey bo a skucha e e soka di tal hende, bo a skucha kalipso di tal. Ken bo ta kere ta e ganador te awor? E ta krea un otro ambiente e siman ei, anto dor ku tur hende ta papiando di dje, outomaticamente nan ta bisa, ey abo ta bai weekend aki, abo ta bai weekend aki. Men e interes t'ei onderling kaba den pueblo pa bai pa bai weekend i nan pariba. Mi ta kòrda mi ta kòrda esaki tempu di tempu mi ta na kolegio mes, tin kuater dje sinku aña. Nos ta mi ta volg mi ta volg na radio of mi ta volg festival na radio anochi anto mi ta mi ta bai skol Comenta over mi ta comenta ku nan over ku otro klasgenoten tin di nan ku no ni skuch'ele ku no ku no a skuch'ele anto mi ta laga nan skucha e soka nan anto mi ta ah esaki mi a gusta esaki mi a gusta tur hende ta kuminsa papia derover ke mi ta otro ku Mi ta haya ki otro ku awo. Mi ta ta gusta esei ku ta lead up e weekend i nan mes ya tur hende ta ta bai pariba. Pues pa bo esei lo por ta un un formula ku por pone ku lo por tin mas interes. Pues den e mes un siman einan, e prefinalnan i i ya e weekend einan. Si, pasobra e siman ei no tin niun otro evento mas, that's it. Despues di Kaiso ku Soka ta ba drenta e last lap di karnaval. Mi, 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 I can agree with that, sí. Mi, mi, ma, ma, ma experiencia ambos. Vooral e tempo sí, ma experiencia e, e festival aki. E brand Calypso y Road March competition, e brand ei di SAC den Jola Feest. Ta impresionante, mi ta kòrda kon yen e lugar tabata. Increíble kon yen. Mi ta kòrda dia ku Teddy a presenta music, nos tabata den Centro di Bario Brasil, mi ta kòrda kon e publico a reacciona, bo sa ki cancion ei. Y e anochi final kon yen Jola Feest tabata. Y ami si ta kere ku nos tin e potencial pa yega bek, bo sa, na un. festival ku bo ta yena asina hopi hende. Sí, make it, make it the talk of the town. Sí, i e tin trabou pa hasi. Ma kabi kòrda ku paso bo bo ta bibando afó eigenlijk. Segun bo ta mas na Aruba ku bo, no, no, bo ta mas afó ku bo ta kinan eigenlijk. Tin hende ta kere ku mi ta biba na Aruba. Mi sa, paso tòg bo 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 ta zòrg pa bo bin pa kosnan ku pa bo ta importante, no? Famia i fin di aña, festival, karnaval. 2018 bo bai, right? 2018, korekto. Ok, mi ta kòrda ku e aña ei nos ta tin un kombersashon, mi no ta kòrda e detayenan presis, pero si tabata na, segun ami na e tempu ei kaminda Go Cultura tabata promé, John G. Emanstraat. Anto m'a plantea bo e idea di, ok, bo ta bayendo afó i bo tin mester di sierto ayudo, pakiko bo no ta hasi un ko riba riba Freewinds? Uiteindelijk e konsierto ei a bira realidat riba Freewinds, a ta un éksito hopi grandi, tabata yen, bo a presentá kanshonnan ku a marka bo karera. Bo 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 sa bai bèk den tempu pa e konsierto aki? Mi sa mi sa skucha nan bèk ora ku ora ku mi tin un rato. Mi sa bai hopi biaha ta koba riba Facebook bai wak e videonan bèk leu a leu. Pero no ta ko di tur ora si, pero tin biaha mi ta mi ta gusta skucha. Foral pa wak, mi ta wak mi mes, mi ta purba pensa tambe kiko ta ta pasa den mi mente e ora ei. Anto awor aki nan. Bo lo considera haci un concierto? Den futuro mi ta kere si. Mi no ta wak nunca dikon no. Dus bo no bo no a plania nada eigenlijk pa bo 20 añanan den farándula? No, no, ainda, ya, mane, mane, mane. Bo lo no ta kinan, right? Bo ta na Hulanda. No, mi ta na Hulanda. I mane mi a bisa Edjean tambe mi ta, ya, oke nan mi a kabi kaba ku mi bachelors, mi a tuma un par di luna ta gewoon bezig ta figure out kiko di next step ta. Anto awor kinanan ku mi ta bai bek despues di karnaval mi ta bai kuminsá ku mi masters na na Maastricht den Financial Economics. Ta e pushi ta. God, she's back. E ta dus e. Hey, hallo. Pushi. Dus awor aki esei ta keda e main focus pa mi, no? Bin. 2018 pa bai studia, kiko bo a skohe? Ki direkshon bo a skohe pa bai? Mi a kuminsá ku mi studi den International Business. Esei mi a rònt af aña ku a pasa aki, 2023, na yüli. Anto awor akinanan mi ta bai kuminsá ku un Master den Financial Economics. Anto, ya, e bedoeling ta pa kaba, pa haya un poko, gana un poko eksperensia bon, anto mi ta kere eventually bin bèk kas. Oké. Bo ta un deportista tambe. Un pashon pa hopi tempo prome ku bo bai tabata siklismo, right? Si. Bo ta hopi dediká na esaki. Si. Kon mi por imaginá bida di un hóben ku ta siklista, ku ta super dediká na esei, pero ku ta super dediká na su estudio i ta super dediká na su músika? Kon, how do you manage? Kon bo ta ta manage esei? Bon, na na Aruba semper ta ta mas tanto, bo ta bisa bo ta Mi ta ta hopi, mi ta yega for skol, mi ta kome, traha huiswerk, subi bais, yega bek kas anochi, bolbe kabi traha riba par di kos. Despues mainta trempan bai gym sinku or prome ku skol. Dus esei ta ta mi rutina tempu mi ta biba akinan. Pero despues m'a m'a baha man si ku siklismo, mi di mi ta bai focus mas riba mi mi studi, anto Mi no tin ni bicicleta di careda mas awo, pero mi ta mi tin un kiko si mi ta semper mi a keda gusta ciclismo dus mi ta biba na Hulanda na Europa caminda cu bo por fiets bay unda cu ta dus mi ta mi ta mi ta toch dedi no dedica pero mi ta mi ta enjoy mi ciclismo awo den forma di touring cu mi ta purba di haci cada aña dus esey ke men ya mi tin un bais di di hero cu mi ta Pega tur mi tent, mi camping gear, koe kushiná, anto mi ta slapzak, anto bai bai kore den un par di pais, anto kon kampa den naturalesa i enjoy e e libertat einan. Kiko bo ta sinti ku bo bida na Aruba, bo desaroyo komo hende na Aruba, bo eksperensia ku kultura di Aruba, bo eksperensia papiando kuatro idioma por lo ménos, bo por papia mas ku kuatro? Un cuatro, mi ta siñando un tiki frances awor aki. Ok, un di cinco. Cuatro, cuatro y mei. Como, como un, un hende cu a lanta riba e isla aki, cu ta similar cu Corsou y Boneiru eigenlijk, ora ta trata di wordo exponi na diferente cultura, diferente tradicion, diferente tipo di musica, cuminda, idioma. Con bo ta sinti cu e persona, abo, lantando riba e isla aki a wordo prepara pa mundo? Bo ta sinti tin biaha ku bo tin un edge riba otro hendenan ku bo ta topa? Mi ta kere, mi ta kere un un kos ku nos tin hopi di no di nos mes komo komo rubiano i komo ku bo ta lanta den un lugá chikito ta ku nos ta nos ta hendenan hopi kontento, nos ta hendenan hopi hopi open tòg mi mi lo bisa i ora ku ora ku bo topa hendenan djafó ku nan semper nan ta Semper un un comentario mi ta haya hopi manera mi tin mi ta tin un afscheidsfeest so mi ta muda loke mi a muda di Den Haag pa Maastricht mi ta tin un afscheidsfeest na Den Haag i mi a invita par di friendsnan internationals tambe di Spaña di Hungary diferente luga i di Slovakia tambe anto ora ora nan a bin hang out ku tur e rubianonan nan a keda nan nan a keda asina asombrá kon kon positief kon kontento tur hende ta na e fiesta ku tur hende ta gewoon einan pa pasa dushi anto si ta algo ku nan a komenta ku mi ku mi di esaki pa nos Normal. ta normal ta anto anto pa nan nan ke men ku no no e no ta normal e ta gewoon algo hopi apart pa nan dus mi ta kere nos nos no ta realisa tòg kon kon bo sa kon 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 hende alegre nos ta, kon sa e e e e positive energy ku tòg nos ta nos ta transmití pa otro hendenan ku por ta ku ta bin di paisnan mas grandi ku kaminda ku tur hende ta pa nan kuenta. Kinanan tòg na Aruba bo ta lanta no bo ta bisa den un extended family anto tur hende konosé otro anto e ta e e kalor einanan ku ku nos ta transmití pa otro hende ku nan ta Gusta nos mi ta kere hopi. Bo sa, pa, pa, mi, mi ta tin un kombersashon, mi, mi no ta kòrda si ta aña pasá òf ta dos aña pasá ku Bibi Arends, anto mi ta bai bèk riba karnaval. Sí. E biaha aki atrobe trahando riba e proyekto aki di Steel Pan, dus hasiendo research, atrobe e tankó ku ta bin dilanti, kon fásil e tabata pa nos pa wòrdu eksponí na diferente tipo di manera di, di sea presentá músika òf diferente tipo di músika. Anto un kos ku ami nunka a para keto na dje i mi ta kere mayoria di nos no a para keto na dje pasobra pa nos e ta normal, Sí. ta kuantu diferente tipo di músika tin den parada di karnaval por ehèmpel. Ku turistanan ta para e manera ki tabata pa hopi aña koordiná hopi di karnavalnan spesialmente lighting parade por ehèmpel di Tivoli. Korekto. Anto ta bisa ku nan a bai hopi karnavalnan luhoso, grandi etsetera. Sinembargo ta un género musikal bo ta skucha konstant, Brazil, Trinidad. Pero aki nan, mi ta imaginá e tempo nei bo lo ta tin sowieso Dushi Band ku su style, Solo Banda ku su style. Tur ta meskla sea sea bo bo ta bai skucha un soca, bo sowieso bo tin tumba. Sí. Por ta kanshonnan ku a zona durante e aña promé ta wòrdu kambiá un poko, hinká den e bachi. Anto pa nos e ta normal. Nos e ta normal, sí. Bo no ta para keto na kon diverso eigenlijk nos ta. I ora ku I kon e ta impaktá esunnan ku ta bin djafó ora nan wak e, pasobra nos e ta, ya, nos ta lanta kuné, ta manera, esaki ta gewoon kon e ta. P'esei mi ta haña interesante pa puntra hende manera abo ku a bai biba afó, si por ta e momento ei ta bira un momento di realisashon, ey, loke mi a wòrdu eksponí na dje na Aruba eigenlijk a prepará mi pa sierto kosnan den bida afó. Ora ta trata di idioma, Bo, bo, bo ta sinti bo Esei ku fasilidat ègt pa. E ta, e ta, e ta, e ta habri hopi portanan si ku ora bo ta, ku bo por papia bo, bo ingles, bo hulandes, bo spañó, bo ta, e ta uno, e ta yuda bo ku bo por yega na mas hendenan. Ora bo ke sera amistat, bijvoorbeeld den un, mi, mi estudionan tur dos ta international. Anto, dus bo ta den un klas ku hendenan di tur parti di Europa, di mundo. I por ta no tin mesun hopi hende di di Spaña den bo klas of por ta tin un hende di Spaña den bo klas pero si bo ta papia spañó ku nele bo ta mas fásil bo bo sera amistat ku nan bo sa nan ta haña mas konfiansa ku bo ke men semper e ta bon ku bo bo por papia tur e idiomanan e ta habri porta esei ta esei ta hasi i bo ta komprondé Hopi biaha hopi mas idioma of at least den grote lijnen kiko un hende ta bisa. Asta si ta papia frances bo por comprende cierto con kiko ta bisa. Tabata tin un momento den bo estudio na Hulanda ku bo a skohe, mi no ta kòrda kiko presis tabata, kua momento spesífiko si ta pa klausurá bo estudio of so, bo a skohe pa presentá on stage. Ah no, si tabata un, e ta un talent show e tin tabata di skol. Di bo skol. Si, dus mi mi Ku bo a studio. varia diferente tipo di kanshon di nos Korekto. i bo a present'é. Dus un di e ki bo bisa e e. Kosnan mas importante di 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 e studie ei tambe ta e parti kultural. Dus international business, naturalmente manera e nomber ta bisa ta gewoon un studie di business e tal, asina tur tur e e e principlesnan di business etcetera. Pero un parti hopi importante ku bo ta ku bo ta siña tambe ta inter intercultural skills. Anto mirando ku bo ta den un international environment. Anto p'esei tambe ku nan ta organisá e talent show inanan pa selebrá tur e kulturanan ku tin den e studi. Dus tantu den komo den tantu den e parti studiantenan komo e dosentenan tur ta partisipá. I ke men bo ta haya un un show kaminda bo ta haya hendenan di Zuid-Afrika, di di Tanzania ta presentá kansionnan, bo ta haya di China, bo ta haya di Hapon, di unda ku ta di mundo nan ta bin presentá kosnan di nan. Anto naturalmente ora ku m'atende di esaki mi di no, mi tin ku partisipá den esaki, esaki ta gewoon e perfect chance pa showcase un tiki di nos kultura tambe. I asina prome biaha m'a bai komo solista gewoon ku mi kuarta m'a kanta e kan e kanshon segun e kanshon di Daddy Brokke di di oh no di Daddy Brokke e ta di Jossy e ta Aruba Home Sweet Home? Shalalalalala si Aruba Home Sweet Home pasobra mi di oke ta algo na ingles tur hende ta komprende anto nan a kant'e huntu ku mi nan a enjoy masha hopi mi a pone tur e potretnan di Aruba den background ke mi hendenan a nan a enkant'e i e di dos biaha ku mi a partisipá ta ta nèt prome ku corona. Anto einan m'a sera un un banda chikito ku otro amigonan musical. Si, ku ta bibando ei abou. Ok, ah tur sa ta, ok. Si, anto era m'a invitá nan tur, nan tur a bini di Rotterdam, di Amsterdam, nos a dal e training dos dos biaha. Anto. Tabata un par di kanshon e biaha, toch? Si, tabata un potpourri di kuatro kanshon segun mi. Ok. Anto e great tabata ta ku no ta solamente E rubianonan ei den a a kanta hunto ku nos, pero tabata e esunnan di nos isla rumannan tambe a kompañá nos, a apoyá nos e dianan, entonces ta hopi great i nos a sera anochi. Dos pregunta relatá na bo bo bibando afó. Souiso e ta un eksperiencia ku ta por ta habri bo mente mas, e ta keda impaktá bo desaroyo komo ser humano. Kiko ta e kos di mas importante ku bo a siña Bibando riba bo mes i bibando afó. Mi ta kere e kos di mas importante ta gewoon pa bo, mi ta kere gewoon maneha bida, bida diario, gewoon komo riba bo mes. Bo sa ku siña ta zelfstandig, pasobra esei ta konta pa tur kos, no? For di parti di bo afsprakennan ku bo tin, kosnan ku bo tin ku regel di gemeente pa Paga bo, sa, handle bo belastingnan, make sure ku tur kos ta ta klòp pa bo no bin haña un un envelop blou fin di luna. Ah, e ta blou? Ok. Si, e blou ta, ora bo wak e blou bo ta bo ta haña un atake kurason hopi bia. Ok. Tin ku watch out ku esei. No, esei pa kushiná, pa hasi hasi limpi den kas, laba ku e kibra, laba paña, tur e kos ei ta kosnan ku akinan naturalmente mi mayornan semper a Semper bo ta duna mi responsabilidatnan rònt di kas, meskos ku mi ruman, nos ta nos ta yuda hasi limpi, nos ta kacha kuminda tur e koni. Pero ta ora bo bai biba riba bo mes, e ora bo ta realisá, ah, oke, p'esei nan a hasi tur e koni aki ku mi, pasobra awor ki nan mi sa kon pa hasié. Anto. Kos aki a siña bo eigenlijk manera. Sí, mi ta kere esei, esei ta un di e konan mas importante, pero mi ta kere tambe gewoon para riba bo mes, gewoon, ya, tin ta tur ora ku bo sa bo ta bira malo. Kinanan por tin bo mama, ora mi bira mal na Aruba mi ta contento pasobra cu mi sa cu mi mama ta bay zorg pa mi, e traha sop. Aya ta bo me. Si, ayanan bo mes tin cu, cu bo ta malo bo mes tin cu bay wak con bo ta yega dokter. Ya. Bo ta, bo mes tin cu zorg pa bo mes. Dus conan asina bo ta siña para riba bo mes ta haci bo mas, mas fuerte, no? Mi ta kere, esei mi lo bisa. Bibando den exterior, bo ta haya kisas un otro perspectiva di e isla caminda balanta. Por ta bo ta bo ta apreciá kisas kosnan mas bibando den exterior? Ok, awor den den e mesun rosea ei di apreciá kosnan mas, abo ku ta bibando den exterior, kiko bo ta deseá pa e lokal ta mas konsiente di dje, esun ku ta bibando akinan? Uf. Mi ta kere, mi ta kere hon un kos ku ku a ku ami ta. Mi ta kere un koko ami lo bisa ku pa pa hendenan lokal ta mas konsiente di dje ta gewoon ku hopi bia nos ta lubida dor ku nos ta biba kinanan ku ta ku ta gewoon ku ta kinan nos ta. Dus ta Aruba Aruba ta chikito dus bo ta bo ta lubida hopi bia ku tin sa hopi mas solushonnan hopi mas perspektivanan e fonan ku. ku por ta nos no a pensa riba di dje, anto ku nos tin ku tin biaha rondia pa haya sa mas otro kamindanan tambe, pasobra pa pa dushi i bunita ku Aruba ta, e ta keda tòg chikito. Anto ta logis e ora ku nos tin ku buska tin biaha pa otro ideanan, otro inspirashonnan di afó tambe, mi ta pensa. Bo lo konsiderá si nan puntra bo drenta polítika? Esei esei ta algo mi no ta pensa riba dje awor aki nan. No. Awor aki nan mi lo bisa no, mi no ta kere pa awor pa awor aki no. Mi no sa, mi no sa si den futuro si esei mi mi lo kambia mi pensamentu over di esei pero. Bo ta observá si kon Si, si, si. Mi ta haya semper mi haya interesante. Semper mi ta ta algo ku mi ta gusta lokual ta Politica locual pa pa lesa, pa pa volg of pa y gewoon over di di economia, con asina semper mas interesante. Mi ta gusta mi ta gusta tin tene conversacionnan cu cu otro hendenan cu tambe ta interesa den esey. Bo sa conversa cu personanan cu ta riba un nivel di tom tuma decision etcetera? Sa ta conversacionnan cu bo yega di tin? Esey menos pasobra cu Ya, mi no ta bibando akinan, dus e no, dus mi no ta haya e e chance mi no ta haya mesun hopi, pero si mi ta mi ta kombersá ku otro studiantenan na na Hulanda ku nan studie si ta mas den e richting di politiek, mas den e richting di di bestuurskunde, ke kos, si mi ta gusta kombersá ku nan pa wak kiko nan ta pensa, anto pa kompará mi mi perspektivanan ku di nan. Esei si mi ta gusta hopi pasobra nan si ta komprondé tur kos hopi mas den dèpt i ta vòlg tur kos den dèpt pasobra esei ta nan studi. Un kos ku mi nunka bisa bo, o mi ta bai bisa bo, ku ki ora mi wak bo den festival anto mi ta wak bo friendsnan ta apoyá bo. Tin un amigo partikular ku ta ku ta support bo, Gilberto. I ki ora ku mi wak einan mi ta pensa ku aki dies, diesinku, binti aña boso dos lo ta parti di e generashon di e tempu di politikonan. Awor supongamos ku Gilberto ta drenta politika. No pa sigui ku niun tradishon ni nada, djis ku e ta su e ta su e ta su ambishon por ta ku e ta anto e ta e ta aserka bo komo su amigo, e sa di bo potensial, e sa di bo di bo ambishonnan, e sa ki kiko bo por signifiká pa Aruba riba e nivelnan di gobernashon. Bo lo konsiderá si un amigo mane e tòg papia ku bo i bisa bo, Esei ey. ta esei ta algo esei ta algo pa pa si e si esei si e yega asina leu nos lo wak pero e mester wak ku Gilberto tambe kiko e ke hasi Si, pero no, no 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 definitely. esei No, ta esei ta djis algo ku ami a imaginá, no? Si, no Konsiderando. no esei ta algo ku atrobe e ta moeilijk pa mi bisa ora kinanan pasobra pa mi At this moment in time pa mi ta e ta no. Alright. Sí. Ok. Nos ta yegando na na final di programa pero no sin bisa bo ku pa bo tambe mi tin 20 fast fact questions. Alright, alright. Let's go. Nan ta kosnan fun, preguntanan fun, algun di nan por ta ta bai duna mi mas insight di kon bo ta komo hende, inkluyendo di ku ami nunka wak bo rabia. M'a yiwa bo bira emocional, pero nunca m'a wak bo rabia. Ah, mi por rabia tambe, mi por rabia Pero mi tambe. no wari, no bisa mi. Ainda, mi ta best riba e pregunta. Nos ta manda saludo pa Lem. Pa tur hende ku ta den sintonia ku sea ta bezig ta poniendo komentario òf ta bezig ta message via via WhatsApp. Camilo ta den sintonia for. Mi ta imagina Camilo ta na Hulanda sowieso. Si no lo bisa nos ke ta kinan. Ey, bo bo ta lantá ainda. Increíbel. Hopi tempo sin tende di dje. Otro persona ku. Tambe ta un bon amigo di mi. Bon bon talento, talento artístiko. Bon bezig einan ku su saxofon, ku su músika, sigur. Nan wak via WhatsApp. Un ku sowieso nos ke saludá ta Desiree Correa. Derglin tambe ta mirando. Derglin a gusta e. El a encanta e sombrero by the way. Saludo pa e crew di Aruba Tourism Authority cu ta pendiente. Saludo pa Thais cu tambe ta manda nos potret di cosnan pa e parada di djasabra awo. Su tata tambe Ronnie, thank you so much. Na Kurt, na Randy, tur hende cu ta den sintonia, danki pa e messagenan, danki pa like y share. Ok Jonathan, mi ta kere nos ta cuminsa cu E promé pregunta di e 20 Fast Fact Questions. Mi ta expect un kontesta lihé, pero konosiendo mi mes mi ta por ta bai puntra bo dikon e kontesta ei. E promé pregunta, Si bo por tabata tin kualkier superpower, kua e lo ta i dikon? Kualkier superpower? Ehm, hmm. Mi ta kere lo ta esun kaminda ku mi ta lanta feson en kumida ta kla kaba. Mi kere esei lo ta mi superpower. Bo tin hamber? Awor ke so? Ey, bo ta come hopi by the way, Mi ta, toch? mi ta come Bo ta hopi, echt sí. come Mi hopi, baha mas sí. un poco sí, pero mi ta come hopi. Awor mi ta corda con Bon, awor mi ta bin bij riba riba di Betico Tata Arturo na 2017, el a kibra e record, no? Di e Berdad. cuminda cu el a bin come den Mustachef, cu el a pisa, anto el a bay dos biaha segun mi. Ta corda mi a bisa bo, bo a kibra Sí, bo record kibra. eigenlijk di di e Sí. peso di cuminda. Bo a come hopi, ami no mi no por a comprende. Sí, pero si ta Pero bo net, ta ta train si hopi ta dan. net tempo cu mi ta, mi a caba di, mi a caba, si cu mi net mi ta ainda mi ta bezig ta cu ciclismo, dus esey ta ta e reason. Awor cu mi ta come tiki menos, ta bon mes. Paso si no mi no sa unda el a bai. Bo a come, mi ta kore di bo come kroket di cabrito tambe, mi ta kore koe. Ok. Si bo tabata un super héroe, con bo costume lo mustra? Bo ta kere? Mi costume? Mi ta kere lo ta blauw, mi ta kere con cu bandera di Aruba. Mas tanto. Ok, ok. Toevallig ta cu blauw ta mi color preferi, anto ya, bandera di Aruba tambe ta blauw, ke men Ta kere lo tin algo di Aru te maken ku Ok. bandera di Aruba riba dje. I bo kostuum lo ta mas Superman-ish Lo of ta uh, e lo ta ta kon yama e? Superman-achtig, si. Superman-achtig, dus ku Te cape. kere. Te kere ku cape, si, algo. Dus mi mi pasobra mi ta di kompar'é Captain America-ish of Superman-ish, dus bo lo tin un cape. Ah, ya, si, ami te kere mi lo tin un cape. Por ta, por ta nos ta dal un bachi djis pa style, toch? Bo style yori. Si, djis tiki, Si, tiki ta mas. tiki interesting pa Si, skucha, si, ki tiki, bachi, ki si, cape, ok. dikon no? Kua ta bo kansion di karnaval favorito di tur tempu? Oló. Um, no, mi ta kere tin varios. Um, mi ta kere, si ta un soca, mi ta kere music ta un di mi preferinan. Ok. Music gewoon pasobra e ta un, ya, e ta ma, pa mi e ta mas ku djis un soca e letranan ta, imagine, bo sa bon ke mi ke men. I agree. Um, si e ta music, pero mi ta kere si mi tin un kis un tumba, mi ta gusta, mi tin ku bai kuné, di Roby Shandor. Oh. Esei ta mi tumba preferi, mi ta kere. Ok. Si. Kiko gana ta signifiká pa bo? Gana den. Winning. Winning. Um, mi ta kere gana pa mi ta ta gewoon ora ku bo hasi bo best anto ku bo sa bo ta gewoon un e ta gewoon un un regalo pa bo esfuerso i hard work that's what it is. Okay. Ta un reconocimento pues. Esei ami ta asina mi ta wak e. Kua ta bo plato lokal preferí? Plato lokal preferí? Sí, uf, esei ta hopi tin, Edwin. Pero mi ta kere si mi tin ku kis uno, mi ta gusta, mi ta gusta lengui baka. Esei ta un di mi favorite mealsnan. Serio, Sorry, serio. mi no por a disimulá mi reakshon. Sí, Kon es bin bo ta gusta? Chikito, sa mi no gusta. Mi Serio? wela, mi wela ta tin un receta, mama Mena tin un receta kampion ku e ta traha di pa mi desde ku mi ta chikito. I semper m'a m'a encant'é i hasta i te dia di awe kada bia mi mi yega Aruba si e mes no por trah'el mi tata a siña trah'é ke men nan ta prepar'é pa mi pa mi ora mi yega mi come esei. Esaki no ta parti di preguntanan pero kon bo lo deskribí e konsistensia e e E ta di manera un e lengui baka? Kiko e ta manera e steak of e karni di mas moli mas mas Manera ora bo ta papia, ora bo bai un steakhouse ku bo ta buska e karni di mas moli, pida lomito di mas moli ku tin, awel e lengui baka ta meskos pero mas moli. Wow. Dushi, hopi dushi. Si no ku no a purbele, bo no, bo bo purbele sin, bo purbele sin sa kiko ta, bo lo. Enkant'é. Bo lo enkant'é kompleto, 100%. Abo mi sa ku bo gusta oxtail, pero e lengui baka tambe? Serio? Silvio, mi tin no di puntra abo. Ok, ok. Ah, si bo por a bai bek den tempo, aunke ta 26 aña so bo tin, na un epoca specifico di bo bida, cua e lo ta y dicon? Um, ami ta kere mi lo bai bek temporada den tòg mi añanan na colegio, dus mi añanan di Colegio Arubano. Ok. Mi ta kere sey ta añanan hopi hopi exciting, hopi kon ta hopi bezig ku mi mesun ku mi sport, ku mi kantamentu, ku mi mi konan anto tur aña ku ku m'a desaroyá hopi e añanan ei tambe. Dus p'esei Alright. un happy happy times, sigur. Bo tin e opshon entre un pilder kòrá i un pilder blou. E pilder kòrá e pilder kòrá lo duna bo bida eterno, eternal life, i e pilder blou lo hasi bo e hòmber di mas riko riba planeta. Kua bo lo skohe? E kos ta, ya, e ta depende, e eternal life e ta zona nice, pero ya dado momento tur bo famianan lo bai lag bo lo outlive nan tur, dus eigenlijk tur esnan ku ta hasi bo. Ku ful e motibo di kon bo ta biba eigenlijk ku tur bo amis bo bo amistatnan rònt di bo tur no ta bai tei mas. I mi ta kere ku e pildo kaminda ku bo ku bo tin ki ki ta bo ta Bo ta siba e hòmber di mas riko riba planeta. I mi ta kere ku esei tòg bo por bo por bo por drecha hopi hende su bida kuné. Dus e no ta djis bo bida so pero ta hopi hende bo por yuda ku esei. Dus ya mi ta kere souiso e pildo ei ora. Alright. Si bo por a sinta come cu un figura historico, dus probablemente un hende cu a fayece caba, ken e lo ta? Um, un pregunta. Djaki of gewoon in general? In general. In general. Mm. Esei ta un bon pregunta. Mi ta kere tòg, ya, pa mi, mirando ku mi nunka no tabatin e chèns pa konosé, mi ta kere Betico Croes, tòg wèl. Ok, Sí, interesting. sa, mi ta, mi ta kere ora, vooral dia di Betico último ku nan trobe, sa, nan nan ta pasa speechnan, nan ta pasa, i tin algu di e karisma ku tòg ta, asta ku ami nunka no a make mei, pero e ta touch bo tòg. Anto mi ta wonder, mi ta gewoon wonder kon e lo. Con e lo con e lo grade nos awor aki Yeah. na na di bisa. Yeah, ok. Sí. Um, Con no? Kiko ta un talento inusual ku bo ta poseé? Pa kuminsá hari, interesante, ku ningun hende no sa di dje, otro hende ta bai sa di e Eso, talento awor di. mi mama ta bai, mi mama ta bisa mi, kon bo ta bai bisa e koki? No, wak, m'a bai M'a bai un cruise un par di luna pasá na na Grecia nos a subi. Anto den e cruise tabatin un show ku práktikamente e full e audiencia ta split den dos team anto nan ta kompetí kontra otro gana punto. Awor na final di e full e show nan ta pone preguntanan kon random anto Bijvoorbeeld saka un selfie, saka un selfie di di mi, dus esun ku ta presentá full e show. Anto promé ku hasié ta gana punto pa su team. Kon asina? Na final kos ta empatá, anto lo bin ku un tie breaker. Tie breaker tabata ta ku bo tin un ta tin un teblachi ku dos pint di serbes. Anto kada banda di audience a manda un hende. Ami a bai representá mi banda di audience. Anto esun ku shot e down promé ta gana full e full e show. Well, mi di, koki ta bai ta fácil, paso ta, ta, tu serbesa ta te rubiano, mester por. Expect ku esei bo lo haber bisto, bo ta rubiano, ok, Sí. ok. Ok. To, kòrda ta wega mi ta hasi, no? Pero, well, m'a yega einan, osea, si, m'a, m'a shòt e serbes den tres sekonde, un halve liter. Anto esei tabata, esei mi ta kere ta un talento di mi ku yun hende no sa. Pero e tabata, pero e tabata pa un bon kousa, pa nos pa Pero mat'é wara, kon wara, for wara, di. e talento ei ta bebe serbes òf guli asina No, lihé no, a manera? be bebe serbes en tres sekònde. P'esei, esei ke men bo tin un abilidat di guli manera. Esei dor di siklismo, Tres sekònde, bro. di siklismo ma ma Ah. mi ta kere dor di, ora bo ta kore kore bais, bo ta bo ta hala rosea pisa, bo ta Bo tin ku bebe awa lihé ku tur e kos, entonces p'esei ku. Dus bo tabata sa ku bo lo a Ku mi gana lo e por, tiebreaker ku mi lo ei. por a hasi. Pero esei tabata, e tabata gewoon un un eksperensia hopi pret. Tur hende keda asombrá di kon lihé el a bai, dus esei maya, maya pret. Ok. Esei ta un un party trick. Anto Sharin, Sharin lo ta manera, ah, dikon bo konta esei? Dikon, dikon Ah, bo konta esei? trankilo Sharin, e tin mas talento. Tin hopi mas talento, si. Ok, un otro pregunta, un tiki straño por ta, si bo tabata un plato na un restaurant lokal, Abo ta un plato na restaurant local. Hesus e. Con bo nomber lo ta? Y cua ingredientenan bo lo tin? Hesus e. Um, wow. Prome biaha hende puntra mi cos aki. Um, mi ta kere, mi ta mi ta kere e lo ta algo cu, cu carni baca, sowieso manera un steak of algo asina. Pero tambe, of no, e lo ta mas manera un stobá. Di kere un stobá e lo ta, pero e lo ta un stobá un tiki pika den dje. Tiki Stobá un tiki spicy, pika, si. ok. Un piki papaya of algo asina den dje. Pero un stobá, un stobá ku aros ku funchi ku tur e kos. Kon bo lo yama e plato aki? E plato aki lo yam'el Oh, bo Edjo, pone mi den un pregunta aki ku mi sa kon pa kon pa prepará, mi sa. Ban wak. Mi ta kere, no, mi no por bin bay ku un nomber p'e, bo tin ku yuda mi ku Ma esaki. kere bo lo bay pensa den bo kantikanan ku Sí, bay di esei kanta. mi ta pensa, pero, no, mi sa, bin bin bay. Esei ta un bon nomber, no? Den bo mente, mi ta pensando. Bin bay, bin bay, ok. Kiko ta e rumor di mas straño of pret ku bo yega di skucha di bo mes? Rumor mas straño of mas pret? Mi bin bay awor aki. Tin un rumor ku bo ki paga un hurado pa bo gana of algo asina. Ah, por ta algo asina. Probably. Ok. Mester. Si bo tabata bo so riba un isla ku no tin niun hende riba dje, kiko ta e tres kosnan ku bo lo kier tin ku bo? Mi kier mi kuarta, un di nan. Ok. Esei souiso. Mester tin algo. Kuarta. Por ta mi Spotify playlist. Ok. Music. Anto, Ok. sí, mi ta kere gewoon mas kos di muziek, mas tanto. Mi ta kere gewoon mi kuarta mi Spotify playlist. Anto ya, mi ta kere si mi tin ku survive por ta un stof toch wel lo ta handig. Ok. Wel, e musika lo lo yuda keep bo sane Sí, pa sí, basta sí. tempo. Ai sí. Si bo por a kolabora ku kualkier artista, as in traha huntu, bibo of morto, ken e lo ta i dikon? Mi ta kere, mi ta kere, ya, ami ami ta gus ami ta gusta musica latina con salsa, merengue, bachata. Si mi bai pensa di uno, mi ta kere si un ku ta bibo awor aki nan ta Juan Luis Guerra, pero si ta un ku a fayesé kaba mi ta kere lo mester ta Compay Segundo. Sigur sigur. Dus sea Juan Luis Guerra of Compay Segundo? Sí, mi ta kere. Ok. No, próximo pregunta que aquí tengo pa un rato. Kua ta e mihó joke ku bo por konta mi awor aki? Awor aki? Hesus eh. I nos ta tres kinan ku bo tin ku pone hari. No, no pressure, no? Oh, bo, Edwin, bo prepara mi dje bon e peko aki. Bo ta un kontadó di joke of no? Mi, e no, e no ta mane, mi no ta un hende ku ta konta joke, mi ta mas un hende ku ku ta spontaan ku mi jokesnan. Ah, ke men, ya. Bo a pone bo on the spot, esei no ta dje spontáneo Sí, ari. p'esei mi, Dus, mi tambe no ta bo ta, bo ta, bo ta skip? Mihó mi skip esaki, sí. Bo tin ku prepara un sí eigenlijk, Pa ari. next time, next time. Bon. Next time mi ta bin prepara ku joke. Kiko ta e kos di mas bergonsoso ku a sosodé ku bo on stage? Um, mi ta kere. Bon, bergonsoso no, mi ta kere gewoon, ya, mi ta un hende, bo por bisa un tiki, bo por, mi ta un tiki embarrassing bia derover, pasobra ku mi, pero ta ta e aña ku mi mester a bai Hulanda, mi a kanta un kanshon ku ta yama, ku yama atrobe? Wardami. Wardami, si. I atrobe no ta, no ta, mi no tin bergwensa di dje juist, pero souiso bo no, bo nunka no kier ta, bo no ke break down emotionally riba stage, ni no prome ku bo bai kanta, anto mi ta kere aña ei mirando ku mi ta ta bayendo pa studia, anto ku mi bai partisipa den festival di kantika ta bai over di esei ku Mi prome ku mi a kuminsá kanta mi a mi a lose mi a mi no por a kontené mi mes. Enton mi ta kere esei mi no lo bisa ta algo bergonsoso pero gewoon e ta algo ku ya. Bo lo a preferá pa e no a sosodé? Mi lo a preferá mi lo a preferá pa e no pa e no a sosodé. El a afektá bo kantamento e anochi? E no e no a afekt'é si. Mi ta kere juist el a pone mi mas den connection ku mi emotions en si pero tòg Ya, nunca, esei no ta e bedoeling nunca, pero ya, si e pasa, ya, bo tin cu djis own it anto go with it, that's it. Ok. Cua noot bo gusta mas? Cua noot? Hazelnoot, cashew noot, amandel. A mi gusta. Hende bay pensa manera musical note, pero no. Hazelnoot. Si? Hazelnoot, si. Ok. Definitely. Un ta di hazelnoot no ta traha Nutella? Nutella, si, si. Ok. Cua ta bo cancion preferi Pero pa canta den baño. Canta den baño. Mester, awor aki mester ta un salsa. Mi, mi ta kere, ah, esun di, e ta un son, e ta, Me fascina tu manera de mirarme que pasé la noche entera buscando otra manera de olvidarte de una vez. Okay. Si bo conoce. Ta un, e ta, No, e ta un pero salsa cu, cu ta ba- sa baila hopi na, na Hulanda, rin bij socials nan cu bailamento ki con e ta, ta un cu ta Anto ora awor bo ta aki. bañando bo ta canta e cantica ei? Sí. Zeker men bo bo Mi ta, baño ta dura hopi largo gayo. sí, ta canta pida nan, no? Paso bo ta lubida cu bo ta bañando, bo ta pone atencion na loke bo ta cantando. Pero bo tin algo pa salsa. Mi, mi ta, mi ta stima salsa, mi ta Mi a stima ripara bai, esei desde ba, aña pasa. mi ta stima baile hopi, dus Ok. social dancing, dus mi tin vari, mi tin basta aña cu mi ta, cu mi ta baila. Anto awo kinan nan ultimo na novem oktober m'a kuminsá poko poko komo DJ tambe di di salsa dus mi ta mi ta mas tanto focus riba social dancing no dus ta ègt bai sali bai baila tur hende ku tur hende ku ta bai baila na e lugar ta hende ku ta sa volg les òf ku ta gusta esei komo hobby. Ta ta hopi hopi leuk hopi leuk Ok. esei ta algo ku mi ta Kua mi ta género tempo. musikal bo ta identifiká bo bida kuné? Mi bida. Um, mi ta den ki sentido kon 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 si mi wak mi bida sa e ta sa kita e e ritmo ke ta bijvoorbeeld? Um, mi ta kere Tumba, salsa, ritmo, ritmonan ku klave. Ok. Ke klave, gusta e klave. Deskribí bo mes ku tres palabra. Kere positivo, semper. Purba di ta positivo mas hopi posibel. Mi ta kere hopi spontan i i tambe kere spontan, positivo i. Ke ta kere caring tambe mi lo bisa pasobra mi ta wende mi ta mi ta care hopi pa pa mi hendenan ku ta ku ta rond di mi ku mi ta mi amistadnan hendenan rond di mi. Pues positivo, spontan i I caring. caring si ta kere esei mi lo bisa. E ultimo pregunta, loke ku semper mi a wonder, kiko lo pone Jonathan Cruz rabia masha hopi mes? Ah mi ta kere. Mi ta kere ora un un mi ta kere si ya mi ta kere si un hende mi wak algo pasa mi dilanti ku mi bisa ku esaki no ta fair of manera ku bijvoorbeeld un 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 hende pleita ku otro of algo asina mi ta kere konan asina ta konan ku ami no lo lo soportá of vooral si ta un hende ku mi ta stima anto un hende bai hasié daño mi ta kere kon asina lo pone mi rabia mi ta mi ta pensa mas Inhustisia eri. Sí mas tanto. Legi pasa ku bo bo ta rabia bo ta gewoon haya un ira un furia masha masha Sí pisá mes sí? sí legi pasa legi pasa mi no ta kòrda presis pakiko sí pero legi pasa algun biaha pero ya danki Dios no ta koko ta pasa tur ora dus bo no ta un hende ku ta rabia. No y mayoria biaha mi por mi ora ku tin un situashon fastioso mi ta probe tòg di keda mente friu semper sobre ya bo bo bai den bo emotionsnan ke koni pa situashon asina nunka ta trese solushon pone asina dus. Interesting. Seke men ku hopefully mi lo no wak bo rabia nunka. No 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 te kere te kere sa pe banda ei ota si. Ey hopi interesante pa pa skucha varios di bo kontestanan y pa skucha tòg bo perspektiva riba bida. Pabien di awo ki kaba ku e e binti aña den farandula Thank you. inkribel kon lihé tempo ta Thank you, bula. Hopefully por ta bo lo por tin un proyekto e aña aki tòg pa bo sa para Ban ke un wak. rato n'esaki. Ban wak, Pero ban mi wak. por imaginá ku tanten ku bo tin bida, tanten ku bo tin salud, bo lo sigui kanta, bo lo sigui hasi Sí. loke bo ta stima hasi. Esei ta sigur i Mi lo mi lo sigui aportá unda mi por. Mi tin ku gradisí Edjean tambe, so Edjean tambe a aportá hopi na mi karera musikal durante tur e añanan i na vários okashon. Semper semper Edjean tabata t'ei pa duna mi tipsnan, duna mi feedback over di presentashonnan. Kuantu biaha? Hopi. Ta hopi biaha, Bo ta si. bisando ku mi ta bai bèk den tempu. Si, anto anto semper esei tur e tur eseinan tambe a yuda mi. No ta Edjean so, ta hopi tin hopi hende pa gradisí. Mi no ta bay menshoná tur e nòmbernan awor, pero souiso mi mi ta bisa gewoon den grote lijnen guysnan di di Alma Folklóriko, di tur e i tur e otro agrupashonnan ku a akompañá mi den den e festivalnan folklóriko durante e añanan ku a pasa. Mi por menshoná vários di nan, Stimami, Amor pa Folklor, Kora ta tin Amor pa Folklor, Stimami, Pegasaya, Alma Folklóriko, i Rincon Boys tambe ta ta un di nan. I naturalmente tur esnan ku ku a ku durante e añanan di un manera òf otro a aportá dor di komponé, areglá. Especialmente Danilo Vrolijk, ku ta esun ku mas a komponé pa mi durante tur e añanan ei. Na Robert, na Robert Maduro tambe, e Fulia Gang, na Robert Jandor tambe pa tur su aporte i konsehonan durante tur e añanan. I finalmente i last but not least, mi mama Sharine Cruz, mi tata Adolf Cruz, mi ruman muhé Natania Cruz i henter mi famia i amigonan ku a support mi i vooral nan ku a support mi den bon i den malo. Nan a wak, nan a wak mi den tur tur e mental statesnan ku mi por tabata den, tur e pasa den tur e tur e kosnan nan a mak mi huntu ku mi, kos bon i kos malo, anto semper nan a keda motiva mi, apoya mi. Dus pa nan mi no tin palabra pa pa gradisi nan pa e e ku mi ku mi ta selebrando e binti aña den den farandula i i mi ta spera hopefully ku mi por i mi sa ku mi por konta ku nan sigur pa binti mas. I ki konseho bo lo duna e hobennan ku. Mi mi konseho pa e hobennan ta semper. Spesialmente esnan ku eigenlijk tin abilidatnan ku abo ta tin, abo tin artístiko, deportivo. Ta ta hopi tin mi ta mi ta bisa semper mi ta bisa ta hopi ta hopi hoben tin na Aruba. Aruba ta un luga ku tin masha hopi talento mes. Anto mi semper bisa ta hopi hoben tin ku ku tin potenshal pa logra kosnan grandi. Nos nos ta nos tin hopi ku a logra kosnan grandi kaba i mi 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 ta kere mi konseho lo ta ku bo sa ba si bo si bo sa si bo sa kaba kiko bo ta bon aden bai pursue it go bo sa bai bai hasi mas hopi ku bo por den esei desaroy'é mas hopi ku bo por. Si bo no sa kiko bo ta bon aden Bai purba diferente kosnan pa bo haya sa kiko ta, pasobra tur hende tin talento. E men no ta pasobra ku bo no por kanta ke men ku bo no por toka un instrument, òf no ta pasobra bo no bo no por ta e miho landadó ke men ku bo no por ta e miho pintor, bijvoorbeeld. Dus ta tur hende tin nan talento, pero nan tin ku busk'é pa nan haya sa kiko ta. Right. Dus mi ta kere esei, sigui sigui buska pa desaroya desaroya bo mes unda bo por. Thank you so much pa Sigur. tabata presente awe, pa tabata guest awe den Na Cas cu Edwin Jonathan. Mi ke Masha desea danki bo Edwin. hopi exito caminda cu nos por sirbi di sosten pa bo sigur, mane semper bo por conta cune. Y y mi ta semper impresiona di e actitud, di e karakter cu bo tin, bo sa, den den bida y con bo a trata tur hende semper. I kon kon dediká bo ta riba bo metanan i ku bo ta bo ta hasi tur lo posibel pa bo logra e metanan aki. Dus un bia mas hopi danki i na tur esnan ku ta mirando ku a pone yen di komentario manera na e video di Olo di Go Cultura tambe tin hopi comments. Saludo na George. Mi ta wak ku Lionel Rupi Rupi ta bisa otro aña bin pa mi kompone un tumba pa bo. Aha. Ban wak, ban wak. Mi no sa si mi ta e otro aña, pero nos ta hasi nos best. Saludo pa Adolf tambe ku ta den sintonia, pa Rita, pa Danilo, sowieso Danilo ta den sintonia. Komemento ta den famia, John Charles Cruz. Esei ta bo omo? John Charles ta no primo. Primo. Primo, si, si, si. Komemento ta den famia. Lidrick. Dichi saludo pa bo tambe na Hulanda. Dus bo ta den tumba otro aña? Nos tin ku wak, nos tin ku wak. Sta wak si nos por haya un un window pa bula bin Aruba participa. So Ok. No, un bia mas hopi danki Jonathan y hopi exito. Mi ta sigur nos a por wak bo riba caminda durante e paradanan cu solo banda. Sigur, sigur. Disfruta mane semper bo ta disfruta. Semper, si. Y ya, sowiso nos lo sigui conversa, pero danki pa awe y danki pa e conversacion. Sí, thank you Edwin y di awo caba mi kier a desea henter pueblo di Aruba un un dushi carnaval, ban ban disfruta di dje sanamente y y lag'e luci manera lag'e bria manera cu nos carnaval ta bria semper. Thank you so much. Thank you. Awo cu m'a cu m'a gara e straw hat aki, nan a kere mi ta bay bisti of mi ta bay bisti portamuestra, I'm not gonna do that. Pasobra nos ta preparando e pa e Steel Pan Group, ora boso wak e prome trailer ku ta bai habri e paradanan, ku ta bai ta un homenahe, manera mi a bisa na prinsipio, na Carnaval 70, pero tambe un biahe a traves di tempo. Ender, unda mi tin ku wak? Ok, aki nan. Un homenahe na Carnaval 70 ku un steel band, den kaso aki di Aruba Invaders. Aruba Tourism Authority ta presenta esaki komo un homenahe, un tributo na e músika di Carnaval di mas ku 70 aña pasá te ku awo. Go Cultura Foundation ta hopi honra di por a wordo brinda e oportunidad y confiansa aki pa por ehecuta e proyecto aki y nos ta invita boso pa disfruta di e musica durante full e parada, pero tambe claro cu e prome trailer cu bo ta bay mira den Lighting Parade djasabra awo, den Parada di Luz djaranson otro siman, den Parada Grandi na San Nicolas y Parada Grandi na Oranjestad cu a aplaudi e musiconan, e participantenan di henter e parada, no? Dus di principio te fin. Pasobra ku hopi dedikashon i hopi amor nan tur ta traha pa presentá un di e òf e selebrashon kultural di mas grandi riba e isla aki i hasiendo esaki di un tremendo forma. Entonces esaki ta parti di e uniform ku di Aruba Invaders ta bai ta bai bisti i awenochi akinan nos lo ta bezig ku alrededor di 40 di esakinan. Ta awor ei nan a kuminsá. Dus programa ta kaba un djis mas hende di e team di Go Cultura ta yega pa nos sigui traha riba esakinan. Deseando boso un felis anochi, tur cos bon, danki pa tabata den sintonia y nos ta topa den un proximo oportunidad, muy probablemente djasabra awor riba caya, pa Lighting Parade na Oranjestad. Awe nos tabata tin nos amigo Jonathan Cruz como invitado, hopi contento di por a conversa cune, haya sa un tiki mas di su bida y y su trayectoria como cantante pero tambe como ser humano. Danki pa e sintonia, felis anochi, tur cos bon, take care, un brasa hopi fuerte pa boso. Tur cos bon.